Tere õhtust, meediakriitika alustab stuudios Sildnik ja Kiige ja esimene teema hüppab kohe meie ette, vahepeal on lõppenud siis selline tähtis kultuurisündmus nagu Eurovisioon, mis teadupärast ei jäta ühtegi eestlast ükskõikseks ja meid seal hulgas. Täna siis vaatame kõigepealt, milliseks kultuurinähtuseks Eurovisioon on arenenud. Ja siin tuleb kohe endale tuhka pähe raputada, et mina olen üks neist, kes on nüüd ütleme mõned aastad üsna ülbelt deklareerinud, et tema Eurovisiooni ei vaata ja tõepoolest ei ole vaadanud ja seekord ka ei vaadanud, aga läks niimoodi, et tagantjärele hakkasid igasugused erinevad sõnumid, võiks öelda teispoolsusest ikkagi minuni jõudma ja lõpuks ei olnud mul mitte mingit pääsu. Tõsi, ma ei vaadanud ka nüüd Eurovisiooni, kuid siiski ma viisin ennast üldjoontes kurssi sellega, mis seal toimus. Esiteks siis, millised võib öelda, et päevapoliitilised sündmused hakkasid seal lahti rulluma suure hooga ja siin suured tänud erinevatele Delfi noore ohtu ajakirjanikele, kes siis kõige kuumemate uudistega meid kursis hoidsid ja tuleb öelda, et sundis mind see kogemus ikkagi oma arvamust revideerima, et Eurovisioon, mis siis varem tundus nii võõras ja kole, et tekkis selline mulje, et sellist asja ju 100 aastat kellelegi vaja, pean oma sõnu sööma, tuleb välja, et tegemist on igati tänuväärse üritusega ja sellel on täiesti oma koht olemas, oma roll ja nii-öelda selle järgi selge vajadus on ka, mida see selgelt siis täidab. Ma mõtlen laiem vajadus, mitte nii-öelda kitsas, kiltkondlik. Aga et minna konkreetsemaks, eks siin ole nüüd erinevaid aspekte, mille üle me saame arutleda, võib-olla alustame äkki sellest, et juhtus kõigepealt see, enne kui me siis muusikalise ehk siis kunsti ja kultuuri juurde läheme, räägime kõigepealt poliitikast. Ja juhtus see, et Eurovisioon ehk nii tänuväärne üritus muusika ja puha ometi leidus viis, kuidas vihastati, ütleme, viikingid ikkagi korralikult välja, sellepärast, et sai see Eurovisioon vaevalt pihta hakata, kui tuli vihased rootslased kogunesid oma, ei saa öelda keskaegsele linnaplatsile, aga võib öelda siiski Malmö linna keskväljakule ja hakkasid meelt avaldama. Tegid seda tuliselt ja selle kohta mul on pildilist tõendusmaterjali, mida me võime vaadata ja nõrganärvilised, kellele ei meeldi, võib-olla näha vihast rootslast, teie järgi vaadake, kes ütleme, vihast viikingit ei pelga, teie võite vaadata. No Malmö on üks põline Rootsi linn ja nii Rootsi kui üldse olla saab. Just, et siin ei maksa heituda, tegemist on Eurovisiooni logoga. Läheme meie edasi. Ja need on lihtsalt põgusad kaadrid, aga jah, nüüd siis näeme, kuidas siin, ütleme, mehed nagu metsapullid, näeme rahulolematud rootslast, et viiking... Tundub olevat risti usu vastu võtnud rootslane, keda siis häiris satanistlik ja teemonlik temaatika sellel kultuuriüritusel. No ei usu mina, et nüüd õiget tänapäeva rootslast satanistlik mingisugune sümboolika häirib, aga vaatame veel, et aru saada ikkagi sellisest, mis siis rootslast häirib. Siin on, me oleme siis jällegi täname Delfit, me vaatame siin Delfi pildigaleriid ja siin mõned pildid, siin on tulnud nähtavasti Rootsi viikingite naised, siis rättides on tulnud meelt avaldama, nii et isegi naised ei pea paljuks, peab see ju olema naine või nii, mis siin on, kas see on nüüd Siktuna? Eurovisiooni lipp on heisatud. Eurovisiooni, ma mõtlen, see Siktuna lipp, et need on mingid Siktuna või Skoone, kuskilt kindluselt tulnud viikingid oma kodukandi lipuga, äkki me saame targemaks, kui me edasi vaatame. Aga siin on juba teist värvi lipud, ja Hojamaalt on tuldud. Siin ju on ilmselgelt inimene võtab ristimise vastu, ta ise peab ennast parasjagu riskima, sest pastor ei saanud tulla, ilmselt on kontserdil. Võib-olla lihtsalt nii innukas, et ei jõudnud ära oodata, kuni pastor tuleb ja ise hakkas ennast ristima. See võib küll olla. Ja siin me veel näeme siis erinevaid inimesi, kellel on tulnud vaim peale, nähtavasti püha vaim. Palju naisi jälle me näeme siin rätikutes inimesi. Ilmselt on Rootsis külm ja sellised sallid, rätid, kindad, kõik on vajalikud. Jah, et ei tunne mina ka, ei ole mina Rootsi etnokultuuri spetsialist, ei tea, mis maakonna mustrid see on, kas see on nüüd kalasaba või mis see muster on. Aga ilmselgelt on tegemist kohaliku motiiviga. Ja ilmselt see on selline vöökiri.
kindakiri nähtavasti on ka ilmselt Rootsi käpikud samasugused. See näitab ikka, et muusikute töö ei ole jätnud laiu rootslaste masse külmaks, vaid emotsioonid on kõrgel, inimesed on tulnud välja oma hubastest, Malmö kodudest. Et Rootsi laulule kaasa elada. Ilmselt võib-olla veel on mingitele lauludele, aga seal oli ju mitu laulu. Laule oli Vaevalt, rohkem et Rootsil on nii kitsarinnaline, et ainult Rootsi laulule kaasa elab. No. Rootsil on avatud, demokraatlik ja elab kõigile kaasa. Elab kõigile kaasa. Kõige rohkem elati seekord rootslased elasid kaasa Palestiina laulule, mis ei olnudki esindatud. Ja see Palestiina refrään, minu meelest seal, sõnad on seal küllaltki lakoonilised. See kõlab umbes niimoodi, et merest, kuidas see nüüd oligi? Jõest mereni või merest jõeni. jah. Et midagi sellist. Et sellele loole elad seal kõige rohkem kaasa, peab ütlema, et rohkem kui Rootsi enda loole. Veidi üllatav. Ja kui nüüd hakata neid paralleele vedama ja ütleme olla vandenõuteoreetik, siis need rätikud enam ka ei tundu nii väga sellised maakondlikud, et olen seda rätti kuskil näinud, ei tea kus. Ega ometi Palestiinas. No siin on ka üks tuttava näoga isik, nagu pisikene, nagu ei taha öelda troll, aga ütleme nagu kui väike päkapikk, aga nägu oleks nagu tuttav, et on varem justkui kangastub rohkem mingide keskkonna teemadega. Thunbergi noorem õde. Või siis, kui mitte Thunberg ise, mida ta kindlasti ongi. Et siin me tegelikult eelmised pildid juba leiame meie tuntud keskkonnaaktivisti ka, aga mida on temal kõigil muusikaga pistmist, see on minu suur küsimus. No küllap sellel muusikal on keskkonna mõju. Ma arvan, et positiivne keskkonna mõju. Sest inimene, kes kuulab muusikat, see võib-olla ta jalajälg on kuidagi väiksem. Võib-olla ta hoiab hinge kinni, ta vaatab selline hurmav Palestiina laul, vaatama ja hinga süsinikku ei tule välja. See võib olla vabalt niimoodi. Ja ma arvan, et nutikas Thunberg on selle nagu ära tabanud ja tulnud oma poolehoidu siis avaldama. Midagi sellist nähtavasti. No siin ei pidanud pikalt otsima, et leida selle maakonna mustri nii-öelda põhimotiivid üles, et see on siin nagu küsimust ei ole, tõepoolest, kui hakata nüüd vaatama neid erinevaid protestijaid, siis kõik nad kannavad Palestiina, seda, ma ei tea, kuidas seda hääldada, ma isegi ei taha teada eriti, aga jah, seda Palestiina võib öelda rätikult ja avaldavad sellega siis teadagi mille üle meelt. Ei meeldi neile, et üritusest võtab osa, kes siis, eks ikka neetud juut, kes tahaks näha juute, eks olema lauluvõistlusel, kõige vähem tahavad seda rootslased ja Rootsi keskkonnaaktivistid ja tegid seal ikkagi juutidel, peab ütlema, et elu keeruliseks, sellepärast, et kui teiste rahvuste esindajad oma laulud laulsid, siis seda me saame varsti näha, mis toimus, aga kui tuli siis juudi rahvusest erinevad muusikud või kas nad just muusikud olid, aga ütleme laulud esitajad tulid pressikonverentsile, siis asuti esitama umbes seda laadi küsimusi, et kas te mõtlesite ka enne, kui te siia tulite ja seadsite kõikide teiste elu ohtu oma eksistentsiga, selline küsimus näiteks esitati. Ma ei tea, eurolauljad, no see oli retooriline küsimus. Ei ole näinud mina, et eurolauljad mõtleksid. Ei ole näha mõtlemise ilminguid, ei lohmingus ega mujal. Arvan, et see lihtsalt oli selline suusoojaks küsitud. No nähtavasti Viisakusest ja see mõtlemise pool võib-olla oli. Aga kui palju nüüd see küsija mõte, see on ka nagu muidugi omaette küsimus, et selline küsimus ise, et kas te mõtlesite, et teie enda eksistents siin seab teiste inimeste elutohtu. Varem, siin olid vahepeal sellised ajad, kui sellist asja hakati nimetama peaaegu, et antisemitismiks, et mina selle väljendi nagu suur fänn ei ole, aga kui üldse on selline asi olemas nagu antisemitism, ehk siis täiesti irratsionaalne mingi ühe rahva selline vaenamine, ilma mingi eriti sellise... Siis mina saan aru, et see viimasel ajal on küll olemas ja see on tekkinud Ameerika eliitülikoolides. No see on kindlasti üks koht, jah. Et seal ülikoolides käib paras mäsu ja ma saan aru, et seda ülikoolide antisemiitlikku mäsu on rahastanud üks Sorose nimeline rahastaja. See näib nii. Ja see, mida me siin näeme paraku, tundub nii, et täpselt see sama asi, mis on Ameerika ülikoolides, seda rahastatakse enam-vähem samadest kohtadest, et mitte öelda täpselt samadest kohtadest. Ja see, mis siin toimub, on ka tegelikult see sama asi, mida me sellest siis teada saime. Me saime teada šokeeriva tõe, et Rootsi keskkonnaaktivism vastupidiselt
meie siiral usule, me oleme Sveniga alati elanud kaasa Greta Thunbergi talendile ja ikkagi uskunud tema ürituse sellisesse võib-olla õilsasse motiivi. Üks ennustus läks natukene halvasti. Üks ennustuseks halvasti. Inimkond ei pühitud jaanipäevaks küll maamunalt minema. Mõlemad olime pettunud selle üle Sveniga. Aga mõtleme järgmist jaanipäeva. Varem või hiljem ühel jaanipäeval see peab juhtuma. Aga siiski, ikkagi vähemalt minu sellises, ütleme, idealistlikus hinges oli väikene usk, et Greta ikkagi üldiselt ajab seda keskkonna asja ja nüüd nähes teda mingi Palestiina rätiga tegemas siin, ütleme, sellist, seda võib nimetada vist teavitustööks või siis nügimiseks selles suunas, et juudi rahvusest inimesed võiksid mitte Rootsi tulla, tekkis minul ikkagi pettumus. Tuleb välja, et tegemist on hoopis vasakaktivistiga. Mina näen seost, et tavaliselt seal ei ole suurt vahet, kas tegemist on keskkonna või vasakaktivistiga, nad räägivad ühte ja sama juttu väga sageli, et see on neil ühine veregrupp, mida nad ka ei teeks ja kui mõelda seda palestiinaste eluviis, et seal ju pole ju mingisugust sellist keskkonna vastast tegevust. Midagi ei toimu seal Palestiinas. Pole ka mingi keskkonnasõbralikku tegevust. Ei ole keskkonda ega ei ole ka keskkonnasõbralikust. Seal ikkagi põletatakse otse tänaval kõike, mis vähegi süttib. Et selles mõttes võib-olla see ongi eeskujuks rootslastele. Et kui ikkagi lihtsalt mitte midagi ei toimu, siis ei saa toimuda ka midagi halba. Lihtsalt istuvad seal vaikselt. Me ei tea, et seal oleks tööstust, et seal oleks mingid asju või kui oli, siis enam ei ole ilmselt järgi. Et kindlasti on eeskujuks. Nii on igatahes. Mina olen nüüd järgmine siis, kelle silmad on avanenud Greta Thunbergi suhtes. Minu illusioonid said purustatud ja nüüd see seisuga on võib-olla Eestisse jäänud veel ainult ainukene inimene, kes usub endiselt, et Greta Thunberg ajab keskkonna asja. Selleks peaks olema Mihkel Kunnus. Aga küllap see nii on. Jah, et selleks, et me rääksime nüüd asja poliitilisest küljest, ehk siis nüüd on kuningas ütleme, keskkonnaaktivismi kuningas, palju ta kuningas oli, aga ütleme, et narr on alasti tõmmatud, mis ei ole meeldiv vaatepilt, keskkonnaaktivism tuleb välja, on ikkagi puhas lihtsalt järjekordne vasakäärmusluse tont ja ei ole sellel mingit seost keskkonnaga nähtavasti küll, aga on väga palju seost igasuguse rahastusega just ja globalistlike agendadega, mis viimasel paistab niimoodi, et kindlad jõud, me oleme seda varasemates saadetes rääkinud, et käivad käsikäes ehk siis USA nii-öelda äärmusliberaalid, moslemid ja Venemaa kahjuks ja sotsialistid eri kohtades. Üldiselt ajamas ühte sama asja. Ma arvan, et ka feministid võib lisada selle nimekirja ja veel mõned ja ilmselt ka satanistid. Julgelt. Üldiselt kõik sama asja eest väljas. Ja lähme muusika juurde äkki, või kultuuri juurde. Huviga ootan muusika osa. Ja tõepoolest, Sven, kui tuntud muusikasõber, tahtsin Sveni rõõmustada ja tegin siin väikese kultuurilise ülevaate, võib öelda magasini, lõikasin kokku väikese videoklipi, mida näitame teile ja mina siis tahan omakorda rõõmustada sellega Sveni, sest Sven ei ole... Mina olen põhimõttekindel Eurovisiooni vaatamata jätt ja mina lihtsalt ei vaata. Isegi siis, kui levivad igasugused kuulujutud, et seal on seda, teist ja kolmandat, ei saa olla. Tema ei olnud nõus, aga seda asja me pöörame ringi ja nüüd saab näha siis teleeetris Sveni reaktsiooni, nagu sellised populaarsed reaktsioonivideod on viimaslasene formaat ja me saame näidata sellist pikkust on sellel asjal ligi 3 minutit, selline põgus ülevaade siis sellest, mis Eurovisioonil oli ja loodetavasti läheb nii Sveniga nagu ka minuga läks, et Sven vaatab selle ära ja talle jõuab kohale, et tegelikult asi nii hull ei ole, sellel on oma nišš, siin on teatud asjad, mis on positiivsed ja mis kuluvad tegelikult hästi ära. Selle aasta Eurovisioon. I love you all! Welkom in Europa, blijf hier tot ik doodga, Europa, welkom in Europa, blijf hier tot ik mis maa artist see võiks olla? Today I think that you are representing not just Greece Switzerland and all Balkans and of course Turkey and tonight we are really united by music, so just singing this song in front of a live audience and knowing that so many people are listening, it made me really emotional. Šveitsi Pärnits. Tema võitis muidugi mõistagi selle. Võit, no loomulikult. Väga andekas. Ta kannab seelikut, see ei ole kahjuks näha. It's a very emotional experience and
I'm glad that I can be sharing that with friends. Yeah. Thank you very, very much. You break many sexy hearts in Florida and in Cuba. You need to know that. But the public people asking me for you this night. See vist on ajakirjanik. What for you means Eurovision and what the public need to know before the last competition about you, about what you represent in your song, apart of course your performance and your sexy movements. Very much sexy, yeah. You never know. Maybe a weird combination. I'm not sure. Kas nad on kõik vennad, nad on ühte nägu seal, need artistid. Ma ei tea, mis vennad nad on. Ma ei ütle, mis vennad nad on. Tõepoolest tundub, et nad vennad on. Ja siin on siis Soome vend. Veel üks viiking. See on Soome videokunstist väga tuntud motiiv, et keegi on alasti laua all ja ulub. Ma ei ole päris kindel, aga see võis olla nüüd Horvaatia või midagi sellist. See on ka Kleidis seisiks. On ta Aadam ülikonnas. Või ta on mitmes ülikonnas. Siin on ta Aadam ülikonnas. Selline väikene põgus siis magasin selleks, siit mis siis puudu oli veel, me näeme siin neid täna teistel piltidel, meil peaks siin olema kusagil, see oli küll väga kohatu pilt, meil peaks siin olema näiteks kohe tulema selline pilt, see oli veel, ma arvan, see võis olla Iirimaa ansambel vist. See on see kuulus Teemon. Ja. Sellest räägiti, aga see jutt ei veennud mind, ma ikkagi ei otsustasin mitte vaadata. Nemad olid ka selle Pentagrammi omanikud ja siis andsid hästi eksklusiivseid intervjuusid, kus siis püüdis seletada või ta püüdis maailma veenda selles, et ta harrastab nõiakunsti ja on proovinud ohverdada ka mingist, on proovinud teha vereohvreid ja nii edasi. Et keda veristati täpselt ei tea. Meil oli üks sõnamängu harrastav naisautor, kes sattus ebasoosingusse, kui ta oli vist koera tänavale visanud, aga ma saan aru, et mingisuguste elukate ohverdamine nagu ei takista sugugi sellisel homoseksuaalsel muusikaüritusel. Niivõrd, kui see muusikaüritus on, ma saan aru, et see on ka rohkem siuke vika või voodoo festivaliks nagu kätte ära läinud, et seda okultismi oma jagu. Mitte vähe. Ja see tundub olevat ju tänapäeval väga selline see ei ole, vanasti tundus, et on normaalne, kui selline heavy metali mehed nagu seal ajavad suust verd välja või siis ammustavad mingil kanal pea otsast ära või teevad selliseid asju laval, et see käib nagu sellise metalli tumeda poole juurde. Kõik see on õidus ja kirikute põretamine ja igasugused asjad. Et nüüd tundub see olevat täielik mainstream. Ma ei tea, kas see mainstream on, ma ei ütleks, et Eurovision on mainstream, aga ütleme niimoodi, et homopopis tumedam külg. Ja see on homopopile omane, aga ikkagi Ameerikas kui Grammide kätte andmise, ma olen mõnikord nagu vaadanud just neid kohti, kus mingid sarvikud seal ringi panevad piitsadega. No tõsi, seda järjest rohkem tuleb esile. Seda satanismi on ikkagi igasugustel väga olulistel üritustel, et ikkagi on alust ka mainstreamiks pidada, aga jah, muidugi, kas see nüüd siin mainstream on, et need ajad, kus Eurovisionid tuleb APA laadis artiste on vist ikkagi ammu möödas. Sul on õigus selles mõttes, et tegelikult nagu torkas silma, kui palju seda motiivi järjest nagu juurde tuleb, et väga palju neid, kes popmuusikat tehes või ma ei tea, kas on hea küll, kas pop ja kas ka muusika, eks ole, aga ütleme, kes üritavad tähelepanu otsida selliste ürituste kaudu, et nad lähevad pöörduvad mingi väga kergesti kuidagi sellise satanismi nagu sümboolika poole loodes. Ma ei tea, keda nad šokeerida loodavad, aga nüüd on seda nii palju, seda sümboolikat, et see tõepoolest nagu ise moodustaks justkui peavoolu. See vist ei ole enam šokeerimiseks, see võis kunagi võib-olla seal, ma ei oska öelda, 60-ndate lõpus või 70-ndatel või ehk veel 80-ndatel kuidagi šokeeriv olla.
eriti kui keegi ära tapeti või kirikuid põletati, et siis jah, no see Norra metall oli ikkagi väga raju. Aga vaata, see selline satanism, ta ei mõju ka satanismil, just kui ma mõtlen puhtsümbolite keeles, oleks justkui vahe. Ehk kui meenutada neid samu, mille sina rääkisid, selline kunagine, ütleme, see oli ka karge põhjamaine. Jah, metallmuusika, eks ole, suured sellised habemiku turdid mehed, eks ole, kes nii-öelda mängisid selle mõttega, eks ole, nüüd on see nagu selles mõttes muutunud. Et see on nii-öelda satanism on kolinud sellisesse, ütleme, nagu sellise aneemilise homoseksuaali luidrasse keresse, eks ole, ta on selline, see Iiri, ma ei tea, mis iganes naisterahvas, ta oli selline hästi selline väike pesulaudlik, selline ütleme umbes 1,60 sentimeetrine peenikeste selliste nagu haiglaste võiks öelda käevartega selline ütleme, et tundub, et siis satanismi paremad ajad on möödas. No tundub küll nii, jah. Kidurad, elujõuetud, soohämaruses vaevlevad isikud, vaene satanism. Ja mõtlen, kui on see sooideoloogia nüüd satanismi nagu ümber kolinud, et sellised väikesed biseksuaalsed, kuidas nad on soosegaduses olevad sellised satanistid siis. No tegelikult eks neid satanistlikke sekte on nagu palju, see Norra metall oli ikkagi selline pagana usu põhine. Jah, ikkagi paganlik rohkem. Et ta oli selline kohalik toode. Aga kui vaadata seda, mis Ameerikas on seal, neid on ju avalikku ruumi pandud sellised, ma ei tea, kas ta oli Pahometi kuju. Ühesõnaga neid sekte on palju, eks nad kummardavad erinevaid kuradi mingisuguseid vorme, aga see üks kuradi vorm, mida me teist teame, eks ole see kitse näoga, naise rindadega, vändaga, mehe suguorganiga ja laps on siis põlve peal näiteks, et selline kahesoolisus on vähematel osadel satanismi sektidel nagu oluline asi, et seal on mingisugune hingesugulus. Mingi võib olla. Igatahes see, mida me siin nägime, see oli eurosatanism. Ja eurosatanism on selline küllalt see on ikkagi nüüd nagu selline Norra paganlikule satanismile siis nagu selja pööranud ja kaldunud sinna Ameerika homoseksuaalse satanismi poole. Ta on nagu teist korda kukkunud, et nagu Lutsifer oleks uuesti ristil pea alaspidi kukkunud. Ise asi on see paradoks, et kui sa 2 korda kukud, siis see peaks nagu õigesse asendisse kukkuma. Aga see on nüüd veel kuidagi ära kukkunud, et jõud on nagu ära kadunud sellesse, nüüd ongi selline homoseksuaalne, selline väike nagu närb, selline hälvik, kes on nagu välja tõugatud, oleks ka nagu päris satanistide ridadest. Ja siis tuleb sellise väikese Iiri sellise naislaulja kehastuses, kes seejuures veel ei ole tõenäoliselt mingi satanist, vaid muul vabal ajal käib sellise viisaka inimesena ringi ja on hooliv ja kaasab. No, kes seda teab? Kes seda teab, eraelusse nagu ei olegi, isegi nagu muusikasse pole süveneda, miks peaks sellesse eraelusse nii väga palju vaatama, aga see, mida me näeme, siiski on värvikas. Ja ei ole üksikjuhtumid, et see on, mina näen mustrit siin, et selline satanistlik, laiatarbe, mis asi ta siis on, meelelahutuseks on raske pidada, pigem ikkagi agitatsioon või propaganda. Et see propaganda kaldub sellisesse väga veidrasse, perverssesse ja pimedasse nagu, ma ei tea, mis inimhinge nurkadesse ta siis nad on suunatud, aga see toimub. See on ka põhjus, miks, ma pean ütlema tõesti, et mina olen oma usu Eurovisiooni jälle leidnud. Et vahepeal tundus küll niimoodi, et lihtsalt selles ei ole mingit mõtet, et see ei ole muusika, siin ei ole nagu muusikalist väärtust, ei ole. Seal oli väga üks masendav Jugoslaavia periood kunagi. See kestab siiamaani, lihtsalt seal oli mingit vahet. Endiselt need samad 3 akordi on tihedas kasutuses ja 4, mida siis kuuleb juba harva, aga ütleme nii, et nõudlikum, siis artist tuleb ka vahel 4. akordiga. Aga üldiselt on seis nagu kurb ja kultuurile mõõde, see kõik on sealt endiselt puudub. Aga mis on hea, et see on muutunud, põhimõtteliselt on ta ennast ise verest nii tühjaks imenud, et ta on muutunud väga selgelt iseennese paroodiaks. Et need inimesed, kellel puudub, ütleme, talent ja kes ei suuda tegelikult mingit kunsti luua, nad on ajanud ennast ise nii nurka, et nad sirutavad nagu käes, selleks, et mingit tähelepanu pälvida, siis järjest sellisema sürrealistlikuma või absurdsema relva poole. Ja nad jõuavad välja sellistesse kohtadesse nagu need isikud. See ei ole ka alati niimoodi, et selline äbarik või kärbatunud või degenereerunud isik oleks väga halb muusik. Me teame ju Põhjamaades oli ju väga selline värvikas bänd kunagi, selline Army of Lovers, kus siis see üks mees tegelane oligi minu meelest mingi selline aadlik ja nägi välja nagu kääbus, klassikaline selline mandunud aadlik, selline äbarik, väike, imelik.
aga sealt tuli ikkagi mingit muusikat veel. Järelikult seal oli mingi talent, aga antud juhul me räägime inimestest, kellel tegelikult ei ole sellist läbilöögivõimet ja talenti ja seetõttu ongi see, miks nad oma käe sirutavad välja sellistesse kohtadesse, kus sul ei ole tegelikult muusikalised kunstidest midagi leida, et nad üritavad otsida mujalt, nagu šokeerida mingite muude asjadega. Inimesed, kellel on vähe kujutlusvõimet, seal ei ole väga palju variante, eks ole. No, seal on kindlad asjad, mis alati on töötanud. Veri, seks, satanism, need on sellised nagu rumalal inimesed, mis tulevad esimesena pähe. Jah, siuksed kõige äärmuslikumad variandid. Libahundid, me ei näinud seekord ühtegi libahunti, mis on suur pettumus. No see on vampiiri moodi vist rohkem või kes ta võiks olla? Väga raske öelda. Midagi teemonlikku kindlasti. Kindlasti jah, otsis sealt sahtlist nii-öelda. Aga huvitav, kas sa oled natuke kursis sellega, ma tõesti, minust on täiesti mööda käinud, et ajakirjanikud on kindlasti tublisti tööd teinud selle Eurovisiooniga, aga Eurovisioon on teinud nii tublisti tööd, et ma ikkagi olen täiesti ignoreerinud. Aga üks tendents, mis oli ilmne, oli ikkagi see, et mingil hetkel hakkasid tekkima vähemalt Eesti nendes eelvoorudes ja mingid bändid, näiteks Winnie Puhh, kes ei ole mingisugune produktsiooniprojekt, mingisugune Rootsist toodud tibi või midagi sellist, vaan ongi ehtne nagu bänd, et kas siin vähemalt eelvoorudes oli siis mõni selline muusik ka meie eelvoor, jällegi kohe jään võlgusele vastuse, sellepärast et eelvooru mina ikkagi ei vaata, kuna selle minu jaoks endiselt tähtsus puudub. No fakt on see, et paljud bändid on üritanud seda ajuvaba üritust ära kasutada, on selge, et see ei ole mõeldud ega loodud mingisuguse muusikaüritusena, võib-olla ta on isegi kunagi loodud, aga väga pikas jooksus. Kunagi ta vist ikkagi nagu algas natuke viljakamalt. Võib-olla ta algas, aga kui me nüüd hakkame ikkagi seda minevikuse solgutama ja mõtlema, miks selline imelik üritus on loodud, kus erinevate riikide, Euroopa riikide ringhäälingud vägisi nui neljaks üritavad mingit sellist ühist mingisugust pagana jama teha, et minule tuleb kohe esiteks meelde selline asi nagu VTB Sport, VTB korvpalliliiga. Oli selline imelik Värdes, mis suri oma ebaloomuliku surma paar aastat tagasi, see sündis sellest, et Venemaa FSB eelarves leidus väikene teatav rahahulk selleks, et nii-öelda pehmete mõjutusvahendide kategoorias üritada teha propagandat Eestis. Eestlased läksid sellega nii-öelda rehepappidena kaasa, leedused ütlesid sirgelt ei. Eestlased arvasid, et see on niisugune, ehkki ta on jah, nad üritavad meil ajusid pesta, miks me võiks ikkagi minna oma mängud ära mängida, me saame seest jällegi tugevat vastastega mängida, ega nad meid ära ei tinnista, mis on ka õige, tõepoolest ei tinnistatud, aga ometi võeti osa ja tegelikult lennati Venemaa vahet kokkuvõttes ja ehkki võib-olla Venemaa ei saavutanud midagi, asi ikkagi toimis. Palju see nüüd see Euroopa lauluvõistlus nüüd tegelikult erineb? Mina mäletan seda episoodi, et kui meil oli Euroopaga liitumise kampaania, siis ju Eesti võitis korra isegi. Mitte seal oli küll üks Aruba laulja vist, eks ole. Ja sellest seekord jällegi oli vist Ukraina võidule päris lähedal nii edasi. Siin on näha, et seda, et need, kes ajavad sellist Euroopa sõbralikku poliitikat, nemad kipuvad olema ka edukad. Just siis seal õigel hetkel, kui on mingi otsustamise aeg, vaja kalduda nüüd ühele või teisele poole, siis Eurovisiooni edu ilmselt ikkagi on mõeldud selleks, et natukene aidata seda tsiviliseerumisprotsessi või homoseksualiseerimisprotsessi. Ja kõik see viib ikkagi kiusliku inimese mõtted sinna, et võib-olla ei olegi tegemist sellise puhtast südames sündinud, ütleme, emotsiooniga, kus sealt läks ikkagi karjamees, läks laulu luikama metsa kanarpiku varte vahele ja ta süttis selline tahtmine, teised karjapoisid tulid ka seltsi ja siis niimoodi sündis ühislaul, et võib-olla on siin taga ikkagi hoopis väikene selline propaganda idee. Aga seda me ju kuskil meediakajastes ei näe. Meil ikkagi üritatakse seda müüa kui muusikat. Tõsise näoga räägitakse muusika juttu. Mis on mõistlik, sellepärast, et ega propaganda ei tööta, kui sa tuled ja hakkad rääkima, et nii sõbrad, et see on meil hea propaganda saade teile tehtud. Nüüd vaadake. Et vaata, me saame nüüd ukrainlased nagu siin oma homoklubi poole natukene niimoodi kallutada. Müksata. Täpselt nii. Et selles mõttes see kajastus on ääretult silmakirjalik, et muusikat me ei näe. Meelelahutusega on ka raskusi, igasuguse äärmusi ja veidrusi ja sellist mandumise märke näeme küll ja palju. Ja see mandumise märk on nüüd tegemas sellele samale europropagandale väikest karuteenet, sellepärast, et selgub, et kultuur on nii palju mandunud, et need tõprad, sa annad neile kõik, sa annad neile tasuta lava, suured tohutud kontserthallid, tulge tehke muusikud, tulge tehke mingi kultuuri, me seal ajame oma asja vaikselt. Ainuke probleem on selles, et nad ei saa hakkama sellega. Ei tule kultuuri, see jama, mis jõuab lavale, see on sihukese taseme absurd, et isegi ilmselt eurointegratsiooni propagandistil tõusevad juuksed püsti, tegelikult milleks seda jama vaja on.
asi on liiale läinud täiesti, see ei ole enam usutav, see paistab välja. Eks ta on jäänuks, see on kõik see kultuuri nagu kasutamine propagandaks, lähtub sellest, et kultuur oli kunagi tähtis asi. Tal oli oma väärikus, tal oli oma käsitööoskus, oli sisu, kõik oli olemas, seal oli mõju. Aga nüüd, milline mõju saab olla siis sellel, ma ei tea. Tal ei ole mitte ainult, et ei ole mõju, eks ole, vaid mõju on kahjulik. Ehk et kui sa keerad vindi üle, et ennast täis, eks ole, siis paistab väga välja. Mitte ainult see, et sa ennast täis teed, vaid välja paistab ka see, mida üritati selle kattevarjuvarjus teha, eks ole. Selle kultuuri häbistamise ja nagu naeruvääristamisega on jõutud ikkagi sinna, et see häbi langeb ka propagandale. Ja, nii on. Ja nii, et ei olegi nii väga halvasti tehtud. Just. Sel halval asjal on ka oma hea külg. Ja see on hea ja mina vähemalt, ma ei tea, ma ei saa Sveni eest rääkida, aga ma arvan, et mingis mõttes ka Sven tõenäoliselt sellise, ütleme, taustsüsteemi puhul hakkame vaikselt seisma sellest, et Eurovisioon ei kaoks, vaid võiks jätkata ja minna veelgi hullemaks. Mitte nii, nagu kirjutas Krister Paris, et võib-olla meil oleks nüüd aeg sellisel lauluvõistlusena mitte osaleda. Ei, nüüd tuleb osaleda. Ja mitte ainult rääkida ohverdamisest, vaid ka ohverdada laval. Ikkagi teha üks korralik ohvripidu. Jah, tekib õigustatud küsimus, et iirlastel on olnud oma satanistid ja meie saadame kogu aeg mingeid vikse ja viisakaid, küll on mingid räpparid, pealegi kelle sõnumi, mis see neil oli, et meie ei tea narkootikumidest midagi. No mis mõttes ei tea? Puudega või? Mis toimub? Pagana räppar seal on. Mõttes ei tea. See ei sobi. See on räpi häbiplekk. Samas Iirimaa on nii progressiivne, nad tulevad ikkagi, nad veristavad, inimene tuleb ja räägib siin, et ta on nõid, eks ole, ta on satanist ja nii asjad teised, tulevad võib-olla natukene pehmemalt peale, aga siiski, me nägime siin väga maskuliinset videot, mis ma olin kokku lõiganud, et terve hunnik mehi, eks ole. Selles mõttes, et nii ei saa, et meil on õigustatud ootus, Eesti peab saatma rohkem euroopaliku laulu. Selleks, et tuleb ka natuke pingutada ja ikkagi vaadata, kuhu poole asjad liiguvad ja mis töötab. Jah. Et aitab nendest heteroseksuaalsetest meestest sellisel lauluvõistlusel ja naistest. Täiesti kõrini, aitab. Aitab. Saatke nüüd päris euroartistid, meil on euroartiste, saatke need tulle, kas või nui 4 ja me tahame näha. Ma ei tea, vahel ikkagi tekib küsimus, et neid artiste nagu pole Eestis väga palju. Ma olen täiesti oma artiste ja sataniste. Oma artiste, ma just satanistide kohta ei oska nii kindlalt töita. Aga millest produtsendid on? Kui ei ole, siis tuleb välja õpetada, milleks meil on ülikoolid, milleks meil on lasteaiad. Meil on toorikuid, meil on vaja lihtsalt produkt teha, muusikaprodukt teha, tuleb produtsent teeb kuu ajaga. Tartus oli väga tõsine probleem suudlevate homode leidmisega, need tuli sisse osta välismaalt. Eestis ei leidunud 2 suudlemisvõimekusega homoseksuaali. See näitab, et asi on kaunis halb. Kindlasti. See on katastroof, ütleme otse välja. Eurovisioon peab jääma ja edasi arenema sellel teel, mille nad endale valinud ja me tahame näha rohkem verd, rohkem sataniste, sellepärast, et siis saavad inimesed targemaks. Ja võiks olla igasuguseid kääbakaid ja kööbakaid ka rohkem. Oleks inimese moodi. Veelgi rohkem. Aga sel ajal, kui Eesti või siis Malmös toimus Eurovisioon, siis täna kohe tuleb ka meie väikene viimane pilt. Sel ajal mängis Põltsamaa rahvamajas ansambel, kus siis trummidel Toomas Rull ja kitarril ja tšellol musitseerisid. Üks neist on minu meelest saates käinud kitarrist. Ma tunnen selle kitarristi ära täiesti. No nii. Ja, ongi kultuurisaat. Härrad Jüri endalid. Just. Aga kes seda teaks? Need mehed ei olnud seal, ei verd, ei lennanud mitte midagi, sellist ei olnud, mida vaadata ja seal mehed tegid lihtsalt muusikat. Seal võis olla midagi kuulata. Mehed tegid lihtsalt muusikat. Nii et sellised lood muusikaelus, aga meie läheme edasi ja meie tänane teine tekst, mis siis vahepeal on juhtunud. Delfist leidus selline lugu, mille pealkiri kõlab nii. Mu käed värisesid nii, et raske oli riietuda. Stormy Daniels rääkis kohtus enda ja Trumpi, ehk Donald Trumpi intiimvahekorrast. Mis siis on juhtunud? Aga täiesti loogiline reaktsioon, kui süütu inimene satub sellisesse olukorda, kus tal küll jäetakse valik, aga ikkagi võimupositsioonilt. See oli sisuliselt vägistamine.
seal ei ole mingit küsimust. No, ütleme, mitte võib-olla jah, seal maksti natukene raha ja nii, aga et ütleme nii, et kujutlege, mida teie teeksite, kui te oleksite prostituut ja teile makstakse raha, aga inimene selgub, et on võimupositsioonil. Hea küll, võib-olla ta isegi... Muidu ei oleks raha võtnud, ole vaja, aga nüüd tuli võtta. Muidu oleks ka võtnud ja oleks olnud rõõmus, nüüd ka sai võetud, aga kui selgus, et ta on võimupositsiooni, siis kohe tuju muutus. Käed hakkasid värisema, nagu me näeme, riietada oli võimatu. Oli väga halb, väga keeruline olukord. See asi aeti ära riietes, siis ma kujutan ette. Ilmselt ikkagi vastu tahtmist inimene ikkagi sai neist riietes kuidagi vabaks. Noh, see võitlus riietega ma kujutan ette, aga jah, et selline lugu, et täitsa nagu harilik inimene sattus, no kahetsusväärne, selles mõttes tunnen kaasa, aga võib-olla leevendas asja pisut see, et tegemist on suhteliselt tuntud pornonäitlejaga, kes on siis ka juba vanuse poolest, ütleme selline vanaema eas, ehk siis teist sõnadega süütu vanaema. Palju näinud elus, palju läbi elanud ja näed, ometi õnnestus Trumpil viia ta täiesti endast välja. Fenomenaalne saavutus. See pidi olema midagi hirmus jubedat. See on isegi kujutlusvõime hakkab tõrkuma. Ma ei kujutage ette, juba aastaid oli inimene sellega leiba teeninud, keegi annab talle raha, sa tuled kohale, eks ole, mingi täiesti suvaline tüüp, täiesti sa pole elu sees enne näinud, tõmbab sealt mingisuguse, ma ei tea, ma ei taha isegi öelda, mis asja välja, eks ole, ja sa lähed ja teenid, palehigis võib öelda oma leiba. Siiamaani võimuküsimused ei olnud olulised. Ilmselt oli seal mõnigi võimukas ja rahakas kodanik klientide hulgas, kui neid kliente oli nii palju, kui palju need oli, ma ei tea, see oli väga suur arv. Ja mina läksin ikkagi tunnistan üles selle patu, et ma läksin spetsiaalselt peale selle loo lugemist, läksin Pornhubi ja otsisin neid videosid, et vaadata ühte detaili. Tahtsin näha, kas Stormy Danielsil käed värisevad. Kõik videod, mida ma vaatasin, mitte ühelgi, mingit käte värisemist ma ei tuvastanud, vastupidi, oli erinevat entusiastlikku, sellist suhtumist oli plaseerumist, aga alati väga kindlal käel, käitles kõiki tööriistu, mis siis talle kätte anti. Professionaalne inimene oli pigem, ütleme, positiivselt meelestatud, mis siis näitab veelgi, kui suur see probleem oli. Inimene ei saa ju sellist karjääri nii pikalt pidada ja edukas olla, kui see on iga tühi asja peale käed hakkavad värisema. Tervis ei peaks vastu lihtsalt. Isegi kui alguses hakkavad värisema, siis teatud hetkel saabub mingisugune küllastumine, siis plaseerumine, eks ole, mingil hetkel saab sellest rutiin ja siis saab juba vilumus, eks ole, ja nii edasi, et inimese professionaalne erialane karjäär on pikk ja seal on erinevaid astmeid, eks ole. Loodame, et see jutt siis meid küll ei veena, aga Delfit on veennud, ilmselt veenab ka kohust. Kohust ta kahtlemata veenab, et mõistlikku inimest... Imelik on see, et neid Trumpi kohta asja need ei jõua enam kokku lugeda. Aga siiamaani ei ole nad ikkagi jõudnud mingisuguse lahenduseni. Mäletad, kui oli see Vene juhtumi uurimine, mida ma ei tea, kui palju luurejaid sadu ilmselt uurisid seal kuskil mitu aastat, 3 aastat peaaegu vist, $30 miljoni eest ja tuli välja, et kogu Ameerika luurevõimekus leidnud mitte midagi. Mitte midagi olnud. Meenub. Oli üks sogane aruanne, millest oli võimatu aru saada, aga mingit süüd ei leitud. Et need kohtuasjad on siiamaani läinud ju untsu, ütleme nii, kuigi nendega on palju vaeva nähtud, kindlasti nad tekitavad peavalu omajagu Trumpile. Kogu aeg see meediakajastus seal juures on nii, nagu oleks tegemist mingi retsidivistiga, paadunud sellukse, ma ei oskagi öelda, peaaegu et sarimõrvariga, kõige hullema inimesega, kogu aeg on tal ainult mingisugune kohtuasi, aga ei ole lahendeid, kohtulahendeid ei ole. Mis arvad, kas siit nüüd võiks midagi välja tulla selle käte värina peale? No kindlasti tuleb. Selles mõttes, et siin on näha, et see on nagu äravahatamise sarnane ka Jaak Madisoni looga, et täpselt süžee on täpselt üks ja sama ja seda stsenaariumi on viimasel väga palju kasutatud. See seisneb lühidalt selles, et siis tuntud pornonäitlejale või ütleme nii, isegi mitte tuntud, aga ütleme oma... Võib-olla algajale. Ei, ütleme pigem, et juba mitte oma esimeses nooruses pornonäitlejale, vaid inimesele, kes on oma ameti poolt, ütleme, väga kaunis ära kulutatud, kelle turuväärtus on langenud juba, ütleme, ma ei tahaks võrrelda naisterahvast autoga ja läbisõiduga, aga kui antud juhul on jutt pornonäitlejast, siis ütleme, ei oleks ka liialt banaalne, eks ole. Et paraku selles äris nagu inimeste, naisterahvaste selline seksapiil kujutab olulist osa turuväärtusest. Antud juhul enamuse on see inimene juba kaotanud, iga selline kogemus, eks ole, ja iga lisateenistus on teretulnud. On teretulnud ja iga selline kogemus paraku röövib osa sinu süütusest. Teadupärast maailmas pidi olema 3 asja, mida kunagi tagasi ei saa, üks neist on süütus, eks ole. Nii, me võime kokku leppida, et selleks hetkeks see viimane kübe oli, ütleme, ammu lahkunud selle inimese nii-öelda meeltest. Mingit süütust alles ei ole, ei saa olla enam, eks ole, aastakümned, nii. Aga... Nii.
see ei takista seda ette antud teksti nagu ei takista, et ühel hetkel tuli selline moment, kus teatati siis Stormy Danielsile, et siin keegi härra Trump sooviks sinuga oma hotellitoas täiesti eraldi siin õhtusel ajal nagu kohtuda. Nii. Ja kuidas sai sellest aru tuntud pornonäitleja? No kuidas saab inimene aru saada? Loogiline. Trump tahab temaga nõu pidada tähtsas küsimuses. Ja, seal on Mehhiko piiril on probleemid, eks ole, Hiina väljub kontrolli alt palju asju. Võib-olla Ukraina sõjaga tuleks midagi ette võtta. Ja Daniel siis ütleb, siin keegi vist väidetavalt tema kolleeg, mis tähendab siis teine pornonäitleja, oleks öelnud, et sellest saavad hea loo, et ta on ärimees, mis võiks minna valesti. Ja lisaks arvas Daniels, mis siis ka selgitab natukene, miks ta selle kutse vastu võttis, et ta arvas, et see võiks tema karjäärile kasuks tulla. See on nüüd inetu lugu, see näitab tegelikult, see näitab, et rumal inimene rääkis ennast sisse, eks ole, selline kaine kasuarvestus, et arvas, et vähe sellest, et ta saab seal võib-olla väikese rahatähe, mille ta ilmselt ka sai, mille ta siin delikaatselt, ma saan aru, teema on delikaatne, sellest ta vaikis, eks ole. Kui ta ütleks, et ta raha sai, see näitaks seda prostituudina, ei oleks ilus. Tõsi, sellest on räägitud jällegi, Trumpi poole on rääkinud, kuid ärge olge väiklased, eks ole. Tegemist oli ikkagi suhtega. Tegemist oli delikaatse teemaga ja üldse kahju, et Stormy Danielsi nime nimetati, aga mis seal ikka, et läks ikkagi ja arvas, et sellest võiks olla ka tema karjäärile kasu, mis siis, ma ei tea, mis kasu, et ilmselt ta ei arvanud, et Trump teda raamatupidajaks palkab, aga võib-olla ta arvas, et seal tekib mingi pikem selline teenuse suhe. Võimalik. Tuleb välja, et ei tekkinud ja see oli Trumpi poolt, võib-olla see oli Trumpi poolt saatuslik viga. See oli viga. Pettumus. No sellised lood igatahes, täiesti lihtsameelselt igal juhul ja siiralt, ma usun, Ekspress, meil on siin see tuleb Victoria ja Becky Empis, nii et kohe mitu erinevat reporterit on asja kallal olnud, Eesti poole pealt on toimetanud selle siis Jetteri Jõesaar, kes on siis võib-olla olnud see lihtsameelne toimetaja, kes on selle teise lihtsameelse Victoria ja Becky Empise usaldava sinisilmse loo ära trükkinud kokkuvõttes, on jõudnud Eesti lugejateni ja saavad siis Eesti lugejad samuti kaasa elada Stormy Danielsi tormilisele läbielamisele. Näeme, kas nüüd see kohtasi osutub läbimurdeks, kas nüüd tuleb see oodatud tulemus ja Trump pannakse vangi. Mul on raske uskuda seda, sellepärast, et kui see läheks läbi, siis juhtuks sellega samamoodi natukene nagu Eurovisiooniga, vaata, kui asjad nagu muutuvad, lähevad nagu liiga äärmusesse, siis tekib see oht, et vihastatakse selline keskmine ükskõikne poliitika, aga kui inimene välja, ta kaotab usalduse nagu sellest, et asi on päris ja et asi on ehtne. Et olgu siis jutt kultuurist või olgu jutt kohtusüsteemist, mõlemad on usaldusele väga palju rajanetud. Seetõttu arvat võib, et ta ei jõua kohtuotsuseni, aga see ei ole ka oluline. Olulised valimised ja oluline ta mainekujundus, kisag ära meedias, kuidas need kohtuasjad lõpuks lahenevad, kes seda enam mäletab ja uus on kindlasti juba alanud. Just, paljud ei lahenegi, aga venitatakse nii kaua nendega ära, kuni see kasulik on, nii et selline lugu. Ja meediaga ära ei lõppe. Ega Eesti meedia oli ka väga usin neid Trumpi Vene asju kajastama ja hukka mõistma ja nii ja naa. Et selles kontekstis lugu on täiesti traditsiooniline ja ilmselt täpselt sama eksitav. Traditsiooniline meedia. Aga meie läheme edasi ja meie tänane kolmas teema, ka põgus teema meie ees ja mis on siis juhtunud? Juhtus see, et Jõhvi Maximas maksis direktor töötajale palka toidujäätmetes ja siin on nüüd tõesti selline lugu, et see on nii palju luba või selline hirmutav pealkiri, et natukene on meil mõistlik minna natukene siis rohkem süvitsi selle asja sisse, et räägi sina, Sven, mis seal täpsemalt nüüd siis oli ja mis seal ei ole, mis seal täpselt, kes mida tegi kõigepealt, mida ütleme, et tehti? Keegi tegi Maxima kuskile linna, nii. Kodutu mees, ma saan aru. Kodutu mees tuli sinna Maxima hoovi, hakkas seda hoovi koristama ja seal kärusid lükkama, oli abiks siis nagu oma arust vähemalt. Ta ei rääkinud kellegagi, ta ei palunud seda tööd, lihtsalt toimetas seal oma ette ja võttis ka siis prügikastist, siin nimetati seda vist toidujäätmeteks, aga kas tähtaja ületanud toitu, siis mis üldiselt ju ei... Aga siin on nüüd suur vahe, kas me räägime toidujäätmetest, mina saan aru, toidujäätmed on kaalikakoored, porgandi, mis iganes... See pealkiri nagu ei lähe selle jutu sisuga kokku mitte kuidagi. Või on jutt nendest täiesti kvaliteetsetest toiduainetest, millel see nii-öelda säilivus parim enne kirje on möödas. Neid seaduse järgi enam ei tohi, aga ma saan aru, et inimeste abistamiseks võib neid ikkagi kuidagi kasutada. Ja palju kasutatakse, erinevad heategevusorganisatsioonid korjavad neid. Ja et see on lihtsalt, inimene tuli ise siis enda lappi, võttis prügikastist seda neid toite, mis ilmselt, ja ma saan aru, et see tegevus toimus 27 päeva seal.
Et ta 27 päeva sõi seda toitu ja ilmselt ei juhtunud temaga midagi, sest järgmine päev oli jälle tööl. Ja niimoodi ligi 6 aega siis järjest. Et noh, aga siis ma saan aru, et see härrasmees vormistati ja võeti tööle, jah? Ei, mitte midagi ei vormistatud, mitte midagi ei tehtud, aga tekkis probleem. Kuidas ta siis tööl oli? Siin väidetakse, et oli tööl. Väidetakse, ja see on kuidagi, ma saan aru, et see on juriidiliselt nii, et kui sa tööd teed kuskil ja sind ei takistata, siis sa oledki tööl. Ühesõnaga, kui sa midagi teed ja sind selles ei takistata, kui sa teed midagi kellegi teise heaks ja sind ei takistata, siis järelikult tuleb välja, et sa olid tööl. Tundub nii. Kohtus selline lahend tuli. Ja vaatame siin tõepoolest. Aga see palga maksmine toidus ikkagi ei sobinud, sest pärast mina saan aru, et kohus mõistis välja veel selle töötasu ka. Et siis tuli ära maksta rahas see töö, mis juba toidus oli makstud. Justkui. Et toit oleks tulnud nagu tagasi nõuda. See on päris segane lugu. See on kirjas nii. Tegelikkuses oli kodutu mees asunud omal initsiatiivil poekärusid õuest kauplusesse lükkama, mida tuleb lugeda töölepingu seadusest tulenevalt juba töösuhte loomiseks, sest kaupluse juhataja ei takistanud mehel töö tegemist. Sõltumata sellest, et kaupluse juhataja mehega ei suuliselt ega kirjalikult töölepingute sõlminud. Minu meelest kaupluse juhataja asi ei ole korda pidada kuskil poes ega poehoovis. Seda võiks teha turvamees. Mina iga kord, kui ma käin maksimas, samamoodi lükkan oma käru ära ise. Ja nüüd ma saan aru, kui me seda loeme. Keegi on sulle väga palju raha võlgu. Keegi on mulle palju raha võlgu. Tegelikult tuleb seda lugeda töösuhteks. Ja ma olen mitu korda, ma ütlen ausalt, ja ma ei valeta. Ma olen mitu korda, kui ma näen, et keegi on jätnud lihtsalt lohakalt ülbelt käru sinna suure ukse ette, ma lähen ja toon selle käru ära. Ja lükkan selle oma kohale. Ja minul on väga, mul on ka arve esitada, sest mina olen käinud ise teeninduskassades väga mitmel pool. Ja ise teinud ära kassiiri töö. See on ikka värk. Keegi ei ole mind takistanud. Turvamees ei ole kätte hoia eemale nüüd. Ulpeast. Eemale siit. Ei, kõik normaalne vaatavad eemalt pealt rahulikult. Siis tuleb välja, ja me ei ole ainsad, et ma olen näinud nii teisi kärulükkajaid kui samamoodi neid, kes siis ise lähevad ja teevad seda kassiiritööd. Ja tuleb välja niimoodi, et tegelikult terve hulk eestlasi paha aimamatult on võetud Rimisse tööle, ilma nende enda teadmata. Ma olen Selveris töötanud, ma olen Rimis töötanud, ma olen Maximas töötanud. Maximarketis, kus ma ei oleks töötanud? Ampolis olen töötanud päris palju. Kus sa ei oleks töötanud? No mõnes kohas ei ole, mõni üksik pood, kus ei ole neid. See on kurioosum, ma ütlen ma. Ja, et see kohtulahend annab väga palju sissetulekut väga paljudele inimestele. Väga oluline kohtuotsus Eesti kohtupraktikas. Ja tegelikult see lahendab sotsiaalseid probleeme, et nüüd see üks töötu küll, temal nagu see asi läks suhteliselt halvasti. No ta ei saa selle enam käru lükata ega toitu võtta, aga näiteks need, kes korjavad pudeleid prügikastidest. Millega nad tegelevad? See on prügisorteerimine. Mitte keegi ei takista, turvamehi ei ole seal juures. Teevad tööd. Ja leping on sama hästi kui sõlmitud, nii kui sa oled käe pannud sinna prügikasti ja pudeli välja võetnud. Tööleping on ja nüüd papp arvele. Raha jookseb. Jah, et ma arvan, et ikkagi prügikollidel on nüüd kindel sissetulek olemas. Võib-olla mõni on 10 aastat pudeleid korjanud, võib-olla 20 aastat. Milline raha? See on muljet avaldav. Ja siin läheb, see absurd läheb edasi. Üks asi on nüüd see, et kõik need inimesed, kes kohtulahend on olemas. Ma ei tea, kas on kohtulahend, aga vähemalt see jutt, mida siin puhutakse, see on küll selline, et see vist kohtulahend veel ei ole või on või? Või oli juba lausa kohtulahend? Minu meelest oli. Mulle tundub, et siin on ettevõttes, annab siin mingisugune avalike suhete juht annab siin selgitust, ma ei tea, kas see just kohtulahend on. Võib-olla tõesti siis kohtulahend. See on nagu või on isegi Viru maakohtu otsus, et tõesti sul on õigus. Oli kohtuotsuses järgnev kirjeldus olukorrale. Kui hage töötas ja on olemas kohtulahend. Nii et kohtulahend on olemas ja siin kobiseda pole enam midagi. Nüüd pakletti. Mina tahan saada oma kassiiripalka ja minu õiglustunne nõuab, et kõik prügikollid peavad saama selle prügisorteerija palka. Nii kaua, kui nad seda tööd on teinud seal. Osade inimese väga suur hulk prügikollidest on ka tegelikult läinud erinevate kaubanduskeskuste selle äravisatud toidu siis konteineri juurde sealt võtnud, aga jumal teab, kas nad on ka tööd teinud, et kuidas selliseid olukordi nüüd kvalifitseerida. Ma arvan, see läheb ikka prügi sorteerimise alla.
see on prügi sorteerimine ja kindlasti nad saavad sealt oma tasu. Ta ei söö seal ju banaanikoori ega mingeid pappkaste, eks ole. Osa prügi ta sorteerib, ta seda ei võta, eks ole, aga osa võtab endale töötasu. Ja see ongi sorteerimine on juba toimunud sel hetkel, kui ta on sealt midagi välja võtnud, ta kõik ei võta, kui ta kõik välja kraabiks sealt konteinerist. Valimatult, siis seda ei saa see pole mingi töö, see on nalja asi. Kehv töö. Sellest ei saa midagi. See on huvitav lugu, sellepärast, kuidas see asi lõppes niimoodi, et nagu ütleb siis vist, ma saan aru selle avalike suhete juht, et olgugi, et poes töötanud mehega polnud poe juhataja otseselt sõlmine töölepingud. Ei olnud seda teinud ka kaudselt, ei otseselt kaudselt ega üldse mitte mingil kombel. Siis otsis Maxima kodutu mehe üles ja maksis talle koheselt tagant järgi saamata jäänud töötasu. Aga kõik teised prükkarid, kes on sorteerinud prügi, neil on kõikidele töötasu maksmata. Küsimus, kes selle peaks maksma? Kes need prügi sorteerimisfirmad on meil olemas? See on huvitav, need on piirkondlikud. Kas see on prügi sorteerimisfirmad, mis peaksid maksma või siis jaeketid, kelle toitu nad võtsid või peaksid nad mõlema maksma? Aga mõtlen, kui nüüd sealt ütleme Pärnu jõe ääres on prügikastid, seal prükkar sõidab rattaga ühe prügikasti juures teise juurde, võtab sealt taara välja, eks ole, paneb oma... See on taara, jah, aga ma mõtlen need prükkarid, kes on võtnud just nimelt sealt supermarketite juures, sorteerinud seal prügi ja siis võtnud seal ka toitu, eks ole. Need saavad võib-olla kahekordse tasu siis. See on keeruline, aga kindlasti nad peavad palka saama, sest nad on prügi sorteerinud tööd, keegi neid takistanud ei ole. Ei ole. See on sama hästi, kui sõlmitud siis järelikult. Kõik poe juhatajad vallandada, ajada sogast juttu meedias ja maksta raha ära. Meie kutsume üles kõiki kodutuid, meie saate kodutuid vaatajaid, ärge oodake, et praegu antakse nii-öelda tasuta, makstakse palka, pöörduge kõikide nende asutuste poole, kus te olete prügikaste sorteerinud või toitu võtnud, te olete teinud tööd, selle kohta on kohtuotsus ja te peate saama tasustatud. Kui te olete ka ühiskondlikest prügikastidest võtnud taarat, see taara läheb ikkagi taara käitlemisse, nii et te olete selle firma jaoks töötanud. Te olete Tallinna linna jaoks töötanud, koristanud Tallinna linna avalikku ruumi, teiega on sõlmitud linn ei ole tulnud teid takistama, te olete korjanud pudelid ja muud nodi, te võite minna linnavalitsusse ja selgitage, et teiega on, kuna keegi ei ole takistanud, siis on tööleping kehtinud ja tuleks ka tasuda teatud töö eest. Võlg on võõra oma. Intressidega. Et kui te olete seda tööd teinud oma konteinerites võib-olla 30 aastat, võib-olla 20, võib-olla 10, võib-olla 4, ilusti intressidega koos nagu välja maksta. Nii on kohus otsustanud. Ei ole meie teha siin. Ka meie seadusi välja ei mõtle. Meie ei tee reegleid. Sellised lood. Aga meie tänane viimane teema tuleb meieni Vikerraadiost ja Vikerraadio saated. Ütleme nii, kus see asi üldse alguse sai? Sai asi alguse sellest, et üks meie headest vaatajatest saatis meile vaatajakirja, kus ta küsis, et mehed, et teie kritiseerite siin pidevalt propagandat, mis siis meediasse jõuab, aga et mis siis, kust kaudu, kuidas see siis toimib, et kuidas on võimalik, et selline lauspropaganda ikkagi jõuab avalikku ruumi. Meil on olemas ajakirjanduses on ajakirjanikud, kes siis omakorda esindavad avalikku huvi ja ei lase propagandat läbi, et kuidas saab selline asi olla. Meie vaidlesime vastu, et tuleb välja, et iga ajakirjanik ei esinda avalikku huvi, vaid otse vastupidi laseb propaganda eetrisse. Vähe sellest, et ta laseb eetrisse, ta hakkab ise samuti propagandistiks ja mitu pead, siis 3 või 2 või 4 aktivisti stuudios teevadki seal juba seda, mida siis aktivistid teevad. Ajavad ühte asja. Ja et mitte üldsõnaliseks jääda, otsisime selle kohta näidet, võtsime esile kohe tänase päeva, millal me seda saadet salvestame ja kas sa näe, tänases päevas selline näide meil leiduski ja saateks, millest on jutt. See saade on siis Vikerraadio Uudis Plus, saatejuhiks on seal selline isik nagu Lauri Varik ja me hakkame seda saadet teiega täna koos kuulama. Saade kestab 15 minutit, päris otsast lõpuni me seda ära ei kuula, aga me kuulame ikkagi lõikude kaupa ja siis saame natuke kommenteerida seda, mida me selles Rahvusringhäälingu saates kuuleme ja paneme siit siis tasapisi asja käima. Kui prügi sorteerimine ja mitmed prügikastid on juba mõnda aega ikkagi uus normaalsus nii kodumajapidamistes kui ka ettevõtetes, siis
ikkagi paljudes teenindusasutustes nii ei pruugi olla, selgub siin Teeme Ära sihtasutuse äsja tellitud või hiljuti tellitud uuringust. Teeme Ära sihtasutus tahtis siis teada, et kuivõrd teenindusettevõtted täidavad seadust, mis kohustab plastprügi vähendama ja meil on stuudios Teeme Ärast ekspert Kadi Kenk, tervist! Tere! Ja uuringu läbiviija Praxise esindajana Have Mellik, tere! Tere! Kadi, mida te siis soovisite teada saada või milline see hüpotees või ettearvamine teil oli? Meie hüpotees oli see, et endiselt on palju ettevõtteid, keda puudutab kohustus vähendada kaasamüüdava toidu ja joogi plastpakendeid, aga nad ei tea, et see neid puudutab või mida nad selleks tegema peaksid. Et see tekitab võib-olla hirmu ja hirm tekitab paanikat, aga et me saaksime siis teavitada, et see ei ole väga raske. No, teeme siin esimese kommentaari, et kõigepealt püüame siis selgitada, millest käib jutt. Kaks inimest, Kadi Kenk ja Have Mellik, võtame kiiresti nende pildid ette, et inimesed saaksid näha, kellega on täpselt tegu ja mis ala inimestega on tegu. Kadi Kenk see on meil siis Rohetiigri tema profiil ja see on inimese nägu ja üleüldiselt, kelle ei saa nagu päris hästi aru, mis ta on lõpetanud ühiskondlike muutuste juhtimise magistri eriala. Mis erialaga on tegu? No tundub, et see on elukutseline revolutsionäär, nagu Kingissepp või Anvelt või midagi sellist. Need muutused on ühiskondlikud, millest nad räägivad. Mina käes aru selles mõttes, et ma eeldan, et muutus on ju, see on nagu muutu ja ta on lihtsalt nagu mingi tähistus, et see oleks nagu konkreetne muutus, võib-olla ju nii ühesugune kui teissugune. Kui muutus toimuks ise, siis ei oleks vaja teda juhtida. Mina saan aru, et see on nagu auto, et see muutus ei toimu enne, kui mingi piloot istub rooli, tangib auto ära, vaatab kaarti pealt, kuhu sõita ja siis alles sõidab. Et need on ikkagi need muutjad ise, et see muutus alles siis tuleb, kui sellised inimesed on kuskile palgale võetud. Aga mis muutus? No, mis seal ikka on tavaliselt sotsialism, mingisugune kliimajampsimine, soo muutmine, mis iganes. Kõik on juba omakorda erinevad asjad ja nüüd on täitsa segane lugu, et mis muutusest üldse. Praegu ma saan aru, et see on ikkagi mingisugune kliimateema neil jälle, et on vaja mingit plastmasspakendeid vähendada, et on vastu võetud mingi riigi seadus. Seda küll, ma mõtlen puhtalt inimese eriala, et kui ta muutuste magister, et milliste muutuste magister ta on. Selline muutus, millest parasjagu makstakse, ega ta ise seda välja ei mõtle. Tal tuleb tellimus. Keegi tahab mingit muutust, kutsutakse tema. Siia, papp on siin, see asi ära. Mis ta läheb ERM? Mõni ei ole naisega rahul või naine pole mehega rahul, tahab mingit muutust, kutsub Kengi. No vahet ei ole, siin ei ole täpsustatud. Jah, kui on tellimus loomulikult. Siis on tal veel säästva arengu hariduse täiendkoolituse sertifikaat. Ta on juhtinud ülemaailmselt vabatahtlikke meeskonda valesti kirjutatud ja rahvusvahelisi sektorite üleseid partnersuhteid. Mis partnersuhetest on juttu aru ei saa, aga nad on sektorite ülesed, see on oluline. Millised sektorid on ka aru saamatu, aga siis on tegemist koolid. Teab küll sektorid. Mõistan. Tegu on koolitajaga, kes siis, mis teemadel ta koolitab, asi on jällegi selgem. Lugude jutustamine mõjutusvahendina. Kuidas sellist asja nimetatakse? No, mina arvan, et see on nagu õudusjuttude rääkija, kes hirmutab inimesi. See räägib mingeid õudseid jutte, must käsi on sinu linnas, must käsi on sinu tänaval. Probleem on jälle selles, et ei ole täpsustatud, mis lugudest. Sina arvad, et on õudusjutud, aga võib-olla on luiske jutud, luiske lood, eks ole. Võib-olla valetab, jah. Võib-olla ei imestaks sugugi. Kui inimene on professionaal, siis ta räägib seda, mida tellitakse, just nimelt. Täpselt, hea professionaal ei vali. Ta saab kõigega hakkama. Ja siin on veel teemad, mille ta koolitab, on siis kogukonna kaasamine, selline ja lõpuks meetmed lekete vähendamiseks ringmajanduse mudelist. Jumal teab, mis asjad on esiteks lekked ringmajanduse mudelist. Keegi ei tea ja veel vähem on teada, mis asjad on meetmed selliste lekete vähendamiseks, aga professionaal, kui vaja, siis koolitab, probleemi ei ole. Ja sektori üleselt teeb ära. Sektori üleselt ja ülemaailmselt vabatahtlikke koondavaid ja rahvusvaheliselt. Ja kaasab kogukonna. Kogukonna kaasab. Ühesõnaga, metoodiliselt on kõik tehtud super hästi. See on siis esimene inimene, kes on kutsutud saatejuhi Lauri Variku poolt rõhutama. Need inimesed ei tulnud ise sinna stuudio ukse taha. Juhtunud nii, et Lauri Varik tuli hommikul tööle, istub, joob kohvi veel, uni on silmas, tuleb tuppa ja vaatab
kaks inimest on lauda. Kes te olete? Ja me tulime muutusi manageerima. Ja üks inimene tutvustab ennast, et tema on aastaid juhtinud ülemaailmseid vabatahtlike meeskondi. Noh, kui on juba siin, eks siis rääkige. Et nii see ei toiminud. See toimus täpselt teistpidi, toimus nii, et Lauri Varik ise otsis üles inimese ja hakkas mõtlema, kust ma leian kellegi, kes on juhtinud muutusi, eks ole, ja juhtinud veel raskem rahvusvahelisi vabatahtlikke meeskondi. Sektori üleselt. Sektori üleselt ja see juba muudab olukorda. Mõni veel sobiks, aga neid sektori üleselt ei ole peaaegu ühtegi enam. Ja kui veel mõni neist teaks meetmeid lekete vähendamiseks ringmajanduse mudelist. Ja näed, leiti selline inimene. See inimene leiti ja ta toodi, ta kutsuti, palun tule ja meie sinuga hakkame rääkima millest? Eesti ettevõtetest ja sellest, mis on neile parem. Teenindusettevõtetest. Just. Ja igatahes see on siis esimene inimene, aga vaatame ära ka teise. Ja teine inimene on siis kannab nime Ave Mellik ja tema on ametilt, ikkagi tal on konkreetne amet, täiesti konkreetne, see on kommunikatsioonijuht. Arusaadav. Nii. Küsimusi ei ole. Veel. Ta on õppinud Jyväskylä ülikoolis vahetustudengina kultuuride vahelist kommunikatsiooni, kunstiakadeemia avatud akadeemias kujundusgraafikat ning omandab praegu teist magistrikraadi muutuste juhtimise eriala. Jõudsime tagasi jälle sinna täbarasse olukorda. Tal on kommunikatsioonijuhtimise kogemust nii avalikus kui ärisektoris kui ka vabakonnas, nii sise kui ka rahvusvahelise kommunikatsiooni alalt ja nii edasi. Sektorid on või ole? Ja viimased 3 aastat juhtis ta Luminoris muutuste kommunikatsiooni, selline lugu. Nii et algas palju lubavalt, aga siis läks natukene häguseks ja nüüd on keeruline nagu aru saada, et mis ala inimene ta on, mingit laadi suhtekorraldaja, aga mitte lihtsalt disainer, suhtekorraldaja, kes siis peamiselt tegeleb kommunikeerib muutusi. Ja on õppinud kultuuride vahelist kommunikatsiooni. Ja ikkagi muutust ala inimene, meil on nüüd 2 muutust ala inimest. Ja 2 revolutsionääri. Võib nii öelda. Ja kuna me nüüd oleme nendega tuttunud, vaatame siis, millest täpselt räägiti. Ma natukene kerin teie lahkel loal 15 sekundit tagasi, kuulame need viimased laused ära ja lähme nüüd asja, võib öelda, võib-olla seda palju öeldud, aga ma ütlen siiski sisu juurde. Nii. See neid puudutab või mida nad selleks tegema peaksid? Et see tekitab võib-olla hirmu ja hirm tekitab paanikat, aga et me saaksime siis teavitada, et... Sellised lood siis ettevõtetes tekitavad sellised nõudmised hirmu ja nagu teada, hirm tekitab paanikat. No, ja siis on kõik läbi, siis ei ole enam mingit varianti. Nii, ja need 2 inimest on siis tulnud selleks, et seda, kui ma nüüd õigesti aru saan, kuulame laus lõpuni. See ei ole väga raske täita seadust, aga on olulisi veakohti, mida tuleks tähele panna. Nii, et kuidas seda ettevõtete hirmu ja sellest sündinud paanikat? See ei ole raske, see on üks lihtne asi. See on lihtne asi. Aga seal midagi võib ikka viltu minna. Ja siis tuleb paanika kohe. Ei, paanika on juba. Oli hirm ja hirmust teadagi sünnib paanika ja samas... Aga asi ise on lihtne. Asi ise on lihtne. Ühesõnaga vaja on muutust, mingisugust muutust selles paanikas. Okei, algus ei ole palju lubav, aga hea küll. Ettevõtete hirm ja paanika ja kuulame edasi, mis siin edasi arutatakse. Mis kohad need on või mille vastu siis eksitakse? No plastpakendite vähendamiseks võetakse ette mõnikord tegevusi, mida ka selles raportis võib näha, et seal tekib selline foorisüsteem, et mõne ettevõtte puhul võib olla, et kõik on õige, et ta tahab vähendada neid kaasamüüdavaid plastpakendeid. Aga kui ta näiteks teeb seda selle arvelt, et ta lõpetab üldse lahtise toidu kaasamüügi ja hoopis eelpakendab kõik oma toidu, siis selle seaduse mõistes ta täna veel täidab seadust õigesti, aga tegelikult tekitab rohkem pakendiprügi. Või kui ta asendab ühekordse plasti mõne muu ühekordse materjaliga, siis ta tegelikult jällegi hiilib kõrvale või ütleme täielikult ignoreerib seda, mis selle seaduse mõte üldse oli. Lõpetada raiskamine ja reostamine. No nii. Ei ole seaduse eesmärk ei olnud lõpetada raiskamine, vaid vähendada plastpakendeid. Nii. See on ühemõtteliselt selgelt öeldud, isegi mina, kes ma ei ole kõige suurem asijurist, sain aru seaduse mõttest. See on üks väheseid kordi, kus on võimalik seadust enam-vähem üheselt mõista. Ja kui inimene või firma või kes iganes täidab siis seadust, tõesti vähendab plastpakendeid, siis tuleb meil muutuse manageerija ja ütleb, et ei lähe. Aga mis alusel ta seda ütleb, ei saa aru. Võib-olla, et see seadus on tehtud halvasti ja prügi tekib tõesti juurde, sellepärast et plastmassi enam ei tohi kasutada, tehakse midagi muud ja tuleb siis rohkem.
Aga see tuleb sellepärast, et see seadus on tehtud, ega ükski firma ei hakka ise ju lolli mängima. Et kui see seadus on juhmakas, siis võiks need muutuse manageerijad minna kuskile Kaja Kallase jutule, et või Kliimaministeeriumis, et võib-olla saaks seda seadust siis teha natuke täpsemaks või paremaks. Kui ta on praegu tehtud plastmassi vähenemiseks ja firma vähendab plastmassi, siis ta on seadust täitnud, nii et kobiseda ei ole mitte midagi. Jah, aga nagu me saame siis aru, eks ole, et asi ei ole siin niivõrd seaduse täitmises, et kui sa seadust täidad ja sa arvad, et nüüd sa oled nii-öelda siis, et võid endaga rahul olla kaugel sellest. Et oluline on see, et sa pead ka ikka muude aspektidega nii-öelda partei põhijoonest ei tohi eksida ja ühesõnaga tuleb olla ka nagu selles mõttes nagu joone peal. Selline algus. Kuulame veel, mis siin jutt on. Lubame, asi läheb järjest põnevamaks. Nii et on hoopis siis pakendit ja prügi tulnud juurde. Just. Mida me saime vahepeal teada, lihtsalt teeme väikse vahe kokkuvõtte selgus, et kehtestati seadus, mille vastu on siis erinevad ettevõtted väga vihaselt olnud. Nagu nüüd siis selgus sellest jutust, see seadus ei ole aidanud, pakendi prügi tuleb vastupidi juurde. Ja tuleb sellepärast, et tehti seadus ja et inimesed sunniti seda seadust täitma. Ettevõtted, jah. Aga okei, vaatame edasi. Ma saan aru siin selgelt, et Preilid, Genk ja mis iganes on seda meelt, et ettevõtted on süüdi. Selles, et keegi on teinud juhmi seaduse. Et seadus ei toimi, süüdi ei ole mitte seadus, vaid süüdi on ettevõtted. Nad täidavad küll seadust, aga nad ei täida nagu nii-öelda partei põhijoon. Nii, aga kuulame. Või Ave Mellik, mida siis teie nüüd raporti koostajana tähele panite? Te eelkõige tegelikult vaatasite, mida need ettevõtted siis oma dokumentidesse on üldse kirja pannud, kuivõrd need praegu ootustele või seadusele vastavad? Just, et tegelikult me kaardistasime sellise nulltaseme, ma ütleks, nii vormilt kui sisult selles mõttes, et me otsisime nende kodulehtedelt, kas neil üldse on plaane, tegevusi kirja pandud ja missugused need siis on, et kas me leiame sealt konkreetsed, mõõdetavad tähtaegadega eesmärgid ja tegevused, selline elementaarne hea juhtimistava, eks ole, et need on... Stopp. Ühesõnaga ma saan aru, et inimesed otsisid suurte kontsernide kodulehtedele, mis on mõeldud siis mitte aktivistile, vaid lõpptarbijale, ostjale, toidu ostjale. Sellelt kodulehelt nad otsisid mingisuguseid plaane, mis on seotud... Täpselt numbrid, millal, kui palju... Ja sellise seaduse täitmise osas, mida nad ise ei taha ja mille vastu ettevõtted... Seaduses, ma ütlen ausalt, mina olen seda seadust lugenud, ilmselt ei hakka lugema. Aga nii palju ma aru saan, see seadus ei kohusta kirjutama mingisuguseid pullasid oma koduleheküljele. Ei no kindlasti mitte. See kohustab vähendama plastmassi jäätmeid, mitte kirjutama mingit aktivisti rahuldavat mingisugust jura. Aga praegu niimoodi, et ütleme nii, et noored inimesed on teinud sellise väga julge järelduse. Nad nimetavad seda uuringuks, see ilmselt ongi see uuring, et nad vaatasid kodulehekülgedel ringi. No ja ilmselt ei leidnud sealt seda, mida nad ootasid. Aga probleem on nüüd selles, et tarbijale suunatud kodulehel ei pea ilmselt olema erinevad kantseliiti. See on nagu viimane asi, mida ilmselt tegelikult tarbijale orienteeritud koduleht tahab tarbijat neile saata. Et see, esiteks see, et seda seal ei ole, seda dokumenti, ei tähenda, et neil tingimata plaani ei ole. Ma ei välista, et neil ei ole plaani. Mõistlik inimene sellist aega ei kulutaks. Miks nad peaksid sellisena kodulehel? Miks see huvitab, küsimeri? Kas sind, kui tarbijat huvitab mingisuguse ettevõtte, mingisugused bürokraatlikud mingisugused sajoobid. Kõige vähem, mida ma tahan teada, kui ma lähen ütlema Maxima kodulehele, on see, kas teil on mingisugune plastpakendite vähendamise plaan. See mind ei huvita. Mind huvitab ilmselt nagu enamus inimesi mingisugune soodustus või midagi sellist. Kas asi üldse sünnib süüa? Jah, näiteks see, et kas on üldse nagu olemas mingi asi. Igatahes siin on suur viga ja võib olla väga vabalt tegelikult, et noored inimesed oleks pidanud oma uuringuga minema nii, kvalitatiivselt nii süva metatasandile, et oleks tulnud võib-olla isegi ettevõtetesse, neisse 6 ettevõttesse helistada ja küsida, kas teil see plaan on. Guugeldamine on uuringu tegemise meetod ju. See on teaduslik meetod. Guugeldad, leiad kodulehekülje, vaatad kodulehekülje ringi, midagi ei leia või leiad midagi muud, siis on halvasti. See on püha lihtsameelsus. Kuulab edasi seda teadust. 6 suurimat Eesti kohviketti, 6 suurimat nii-öelda toidupoodi, et nad muidu ju saavad oma igapäevategevustega hästi hakkama, et nüüd toome selle fookusesse selle pakendi prügi teema, ütleme, et avalikkusele on see oluline. See on avalikkusele oluline. Avalikkus on see oluline. See kohta hakkas ka mul kõlama, et kas nüüd defineerime kiiresti avalikkuse. See meenutab mulle Meistritsa Margaritas seda Voolandi nagu etendust seal Varietee teatris, kus mingisugune tüüp ütleb, et aga kodanikud tahavad paljastusi. Ma ei näe ühtegi kodaniku, kes tahaks paljastusi. Ei ole kodanik ei huvita.
meie Sveniga anname nõu siin, head nõu, täiesti tasuta, rääkige enda eest. Ei maksa rääkida avalikkusest. Kuulame edasi. Kuidas te seda lahendanud? Kuidas te näitate meile, et see tegelete sellega? Ja kahetsusväärselt see tase on nagu madal. Et lihtsalt ka sellise nii-öelda plaanide kokkukirjutamise võime sel teemal on madal ja see ongi nagu selline hoiatus ehk siis nii-öelda esimene hoiatus, ma ütleks, et te aasta lõpuks peate... Niisiis, mida me siit nüüd lõigust teada saime? Me saime teada, et teatud Eesti suuremate kaubanduskettide võime erinevaid plaane kokku kirjutada madal. See tähendab erinevad Maxima-kett. Need on ühed, põhimõtteliselt on supermarketite ketid, ühed sellised... Kuidas nad üldse hakkama saavad oma asjadega, kõige lihtsamaid plaane. Väga raske, nüüd tuleb välja, et on täielik kaos. Meie arvasime, et seal kõik on asjad on hästi, aga jumal teab. Et seal on spetsialistid tööl, eks ole, firmad töötavad, kõik on tibens-tobens, kasum isegi teksub vaikselt, aga näed, ei oska teha plaane. Ja see paneb ka mõtlema selle kohtuotsuse peale, et kui palju on tegelikult need supermarketite tööst kodutute poolt ära tehtud tasuta. Mitte ainult nähtavasti kärud ei ole lükatud, kodutud on need, kes tulevad vaikselt omal vabal ajal, tulevad, panevad kaubad riiulisse, teevad ära turunduskampaaniad, hoolitsevad sisseostude eest. Maxima nurka hakkama seal vaikselt seda plaani tegema ja kui sind ei takistata, saab selle plaani eest raha kassi. No aga kuidas need plaanid, nii see juba käib, kuidas need plaanid muidu tekivad, ettevõtetel ei ole seda võimekust neid plaane kirjutada, Aga ometi nad tehtud on, sellepärast, et reklaamid jooksevad, võin kinnitada, igal pool jooksevad reklaamid ja kõige hullem on see, et see kasum tuleb. Ma ei tea, kuidas see võimalik saab olla, aga näed. Pagana kodutud, kuradi kodutud on teeninud kasumi. Õigusvastased, neil ei ole kellelegi valka makstud ja nad teenivad erinevatele kettide, Selveritele, Maximarketitele, jõhkraid kasumid. Kodut on see maasool, kes on tegelikult selle... Jah, võib-olla oleks meil rohkem kodutuid vaja. Siis saaks ehk majanduslangusele liiga väga kodutuid. Kuulame edasi. On näitama mingeid tulemusi. See aasta 2024 on see kohustuslik esimene aasta, et kuidas te neid asju siis näitate ja mõõdate, kui teil isegi ei ole sellist tegevuskava, et see on elementaarne. Just, et see mõõtmine või kontroll, et ega ju sellest ka ei piisaks, kui kuskil dokumentides oleks asjad korras, aga tegelikkuses võib-olla neid ei järgitaks või kes seda tegema peab? Just, et see, jah, et ma tahaks... Nüüd jõudsime edasi kontrolli. Esimest korda ajakirjanik küsis juba küsimuse. Panid tähele? Siia mani nagu ta lihtsalt nagu... Siia mani ta rääkis kaasa, aga nüüd tekkis küsimus. Ühtegi küsimust ei tekkinud, aga nüüd lõpuks tekkis küsimus. Et see äratab usaldust ajakirjanduse vastu. Ajakirjanik ütleb, et hästi, et võib-olla tehakse plaan ära, aga kuidas sa saad kindel olla, et need seda plaani täitma hakkavad, kuidas seda tagada? Tuleb hakata kontrollima ja nagu me siit saame saate... Ma saan aru, et tegelikult kahel aktivistil ei ole nagu volitusi midagi kontrollida. Minu arust nemad ei esinda Eesti riiki. Ära nüüd nii ka ütle. See veel selgub selle saate käigus, et tõsi, ma küll ei tea, et oleks nüüd ametlikku volitust küll, jah. Pole kuulnud. Äkki on midagi, mida me ei tea, äkki siin tuleb igatahes, inimesed räägivad selgelt nii avalikkuse nimel, nad räägivad nii klientide nimel, kui räägivad riigi nimel, kas see jätkub, seda saame kohe teada. Ma kerin siis saate natukene edasi, et me kõike ei kuulaks ära, aga kuulame siit nüüd järgmist lõiku. Siis ise arusaamine, mida me mõõdame ja milliste tegevustega me liiguksime paremate tulemusteni. Kas see eesmärk siis peaks olema tegelikult püüda ju neist pakenditest loobuda ja kas siis nad peaksid kuidagi lahtiselt seda toitu ja jooki müüma või? Jah, esimene samm oleks üldse vaadata, kas me äkki pakendame midagi üle, aga kui tõepoolest pakendit tarvis läheb, siis eesmärk on vähendada pakendi jäätmeid ja kui kõige efektiivsem meetod selleks oleks korduskasutus, mis tähendab seda, et me kasutame pestavaid joogitopse, toidunõusid, mille tagajärjel jäätmeid ei tekigi. Aga kui täieliku korduskasutussüsteemile ülemineku ambitsiooni ettevõttel ei ole, siis vähemalt peaks nägema ette seda, et mingisuguses mahus kaasamüüdavat toitu ja jooki siiski pannakse korduskasutusse või hoogustatakse klienti tulema oma nõuga, mis on ka olnud täna valdav strateegia ettevõtetes, keda selles raportis hinnati. Need on küll head mõtted, mina leiasin midagi halba, et kas, siit tuleb isegi, minul tuleb erinevaid innovatsiooni ideid, et näiteks, meil on siin sellised moodsad ettevõtted praegu nagu Skeleton või nagu siin, mis on see, mis automaatseid paki automaate arendab, et kas ei võiks teha mingi sellise innovatsiooni, et kujutame ette, et me konstrueerime sellise nagu mitmeastmelise sellise konstruktsiooni, ütleme nii, et ta meenutab umbes nagu treppi.
nagu umbes ju oletame, et selline 3-astmeline trepp, 1, 2, 3. 3 astet. 3 astet, nii. Ja see on miks kergmaterjalist, taaskasutatavast materjalist, isegi näiteks puit või vineer ja sinna peale, see on nüüd sellepärast kõrge, et olla ergonoomiline, et inimene ulatub sinna hästi sinna peale, siis saab inimene panna või pood, saab panna omakorda selle kaasavõetava nõu, mis on pestav ja ütleme, et sa valad sellesse nõusse piima. Ja pood valab selle piima nii-öelda välja ja siis tuled sina hommikul oma vankriga, eks ole, ja seal on lasipugu, seda hobuse sidud ja tõstad selle mannergu siis omale vankrisse ja sõidad sealt minema, et selline innovatsioon võiks olla. Sellisel juhul ei pea pood mitte midagi, mingit pakendamist ei ole. Sa lihtsalt lähed, ta tuleb otse nii-öelda poe taga osas saaks hoida lehmasid, kes siis nii-öelda hommikul müüjad lüpsavad lehmad ära. Nii, ja toovad mannerguga nii-öelda sulle seda võib nimetada, ma ei tea, mingi nimi, pukk. Nii, selle puki peale, ütleme, paned selle piima ja siis, ja ongi, noh. Me võime nimetada seda, vanasti oli piimapukk, aga nüüd võiks nimetada kliimapukiks seda. See on just see, mille poolest ta erineb. Ta on nagu peaaegu samasugune nagu piimapukk, aga ta on kliimapukk. Ja selles seisneb tema innovatsioon. Ja sellised mõtteid võib siin väga palju heietada, et siit võib minna tegelikult veelgi enam. Siin on üks, see on hea mõte, aga just see pukk on ju lisakulu. Ta tuleb teha pukk, eks ole, see on materjal kuskilt kohale vedada, võib-olla on tarne, mingi jama. Aga mina arvan, et parem oleks see, et teha põrandasse sellised väiksed kausikujulised augud ja valada piim sinna põrandale. Põrandaid niikuinii pestakse, see ei ole lisakulu. Ja see loob töökohta põrandas. Ja kuidas sa selle piima sealt kätte saad, on sinu asi. Kas sa nagu koer käpuli jood selle sealt ära, kuidagi lusikaga tõstata endale kattelokki. Ma saan aru, et kõigil peaks olema oma kattelokk, kui on selline ma ei tea, mis ta siis on. Sellest me räägime ju taaskasutatavast anumast kattelokk. Kattelokk on ju välja töötatud, selline kogu aeg on sul kattelokk vööl, kuskilt midagi saad. Saapas ära, see on lusikas. Ja siis põrandalt sealt kattelokki, lusikaga kattelokki ja siis lähed koju. Ja oleks palju hubasem, oleks selline seltskondlik läbikäimise moment, sa tuled, me võime nimetada, Selver, talle võib panna mingi natukene käepärasem või suupärasema nime, näiteks Söökla. Sa tuled sinna ja siis üks inimene on seal leti taga ja ta paneb kõikidele jao pärast, sest kõik peavad olema võrdsed. Paneb kõikidele jao pärast niimoodi sellist toitu sinna sisse, sa tuled, seal samas sööd ära ja lähed seal samas, ütleme, voolab oja ja sa pesed selle puhtaks. Ja see tuleb muidugi teha investeering, et oja tuua söökla kõrvalt mööda. Mina arvan, et teadlikul inimesel ei ole ka kattelokki vaja. Näiteks on sült letis lahtiselt. Nüüd anna mulle sülti palju, 300, lõikab selle tüki, püüa. Sa püüad selle kinni ja mis sa teed, on sinu asi. Kas sa paned taskusse, võib-olla kattelokki, võib-olla sööd kohe ära. Jälle hea mõte. Ja siis juuksed, käed nagu püsid juustesse puhtaks, eks ole, juuksed nagu ka saavad nagu rasvatatud. Jällegi, siit tuleb nagu innovatsiooniga edasi minna, et me tahame kogu aeg enda poole tee peale. Ma mõtlen, et esiteks need väikesed kattelokid ja nii edasi, kas siis ei oleks juba mõttekam süüa ühisest katlast? Seda esiteks. Ja muidugi, igal on ainult lusikas. Pannakse katel lauale, igaüks sööb siis nii palju, kui sööb. Nii palju, kui saab. Ja kui saab otsa, siis enam ei ole. See kodus söömine on üldse üle tähtsustatud. Ei kui mujal ei saa, siis sa sööd seal, kus saab, eks ole. Inimene, nagu me kuulsime, et esiteks inimesi on võimalik müksata, inimesi on võimalik mõjutada, on võimalik rääkida neile lugusid. Ja muutused teha lihtsalt. Selline muutused, see enam ei ole niimoodi, et viid toidu koju, sööd seal, võtad oma lusika kaasa, sööd poes. Kõiki need asju on võimalik saavutada, kõik seda on võimalik muuta. No seal veel igasugused neid innovatsioone, et osad toiduained, seda tekib mõte, et kas üldse on vaja poodi minna. Näiteks, et miks ei võiks siis kohe üldse minna, ütleme, ma ei tea, tahad võid osta, miks ma hakkan sinna poodi minema. Lähen Meiereisse, eks ole, lähen otse Meiereisse, söön seal. Ja poodi saadad siis, meil on SMS, kas saadad SMS-i või on äpp, poes on äpp, läbi äppi märgid ära, et sa sõidu võid. Ja märgid kui palju. Sõin 4 tükki. Ja kannad raha üle poele. Tahad liha, samamoodi lähed farmi, nuga on kaasas, lõikad sea küljest, ribi tahad või tahad, mis iganes, kintsu tükki. Samamoodi lõikad ära, kannad raha Selverile üle. Kannad raha Selverile üle ja kõik on nagu raha liigub, mingit kulu ei ole. Kõik see on nagu väga selline, kõlab mõistlik. Kusjuures, mis kõige tähtsam, mingi pakendeid ei teki kogu selle juures. Absoluutselt, see on välistatud. See ongi hästi.
ongi hästi, läheb järjest huvitavamaks, ütleme niimoodi, et me alustasime skeptiliselt Sveniga, aga nüüd tundub niimoodi, et asi... Just neid positiivseid nagu punkte on väga vähe nagu välja toodud, et ei ole nagu programmi pakutud, kuidas teha, et on seadus ja plastmass tuleb ära kaotada, aga mis siis teha? Võt seda infot ei anta. Ei, täpselt, ajakirjanik... Nõutakse plaane, tee plaan, pane kodulehekülje, kus ma olen lihtne Selveri mingisugune omanik. Pole kunagi mingit plaani teinud. Kõik on sujund, eks ole, nüüd hakka plaani tegema. Kuulad raadiot, pea hakkab valutama. Ei, me olime alguses ilma asjata skeptiliselt Sveniga, et sellest me peame ise õppima. Aga ajakirjaniku viga siis sellest tõepoolest, et tuleb rohkem esile tuua sellest, mis on positiivne ja seda ei ole praegu ajakirjanik suutnud, aga kuulame edasi, mis siin kindlasti on veel palju häid mõtteid. Korduv kasutusega anumad. No millised anumad? Kas need on kausid, on need vannid, no ma ei tea, konteinerid? Ja selles mõttes vanasti nimetati sellist anumat küna. Napad. No need on nüüd või anumad, eks ole seal. Napad, astjad, kõik on. Aga oleneb ka, mis toit on. Mold näiteks. Võimalik. Ütleme nii, et milleks üldse nagu süüa eraldi, eks ole. Lähed siin jood, tead võid, eks ole, seal näppad piima, ei pea olema niimoodi. Kõik selle asja saab kokku panna. Aga karpides pannakse ju ka valmis toit, et näed, pange mulle, eks ole, natuke seal mulgikapsad, siis pange üks kotlett juurde ja natuke kastet ka veel. Kõik ühte karpi, samamoodi mold, pange see 4 inimese jaoks kardulaid, siis pange käntsakas võid, silku on, pange silku ka. Seda toitu nimetatakse rokkaks. Ja rokk on see, mida inimesed saavad... Võtad selle molli, viid koju või sa ei vii koju, sa sööd seal samast, võtame lusika välja, kellel on lusikas, kõik me sööme seal sellest mollist rokka, helbime rokka. Ja see ilma vaieldamatult on see keskkonna sõbralik selles mõttes, et siin ei ole ühekordseid plastpakendeid vaja. See on fakt, kui sa helbid rokka mollist. Ja võib-olla need, kes suudavad järjekorras seistes oma toidu ära helpida, need saavad natuke alet. Kiiresti sööd, et sa ei sega seal midagi kuskil. Mõistagi. Aga kõik see nüüd viib sinna, et muidu võtad poes ruumi. Inimeste mahu ostma. Aga kiiresti sööd. Kõik see kiiret ja põstra. Meil on Sveniga palju häid ideid, aga üks suur miinus on see, et võib-olla inimesed ei taha kaasa minna sellega. See on probleem. Kui nad ei taha kaasa minna sellega, sa ütled palun tulge, aga nad ei tule. Et kliendid nagu ikkagi tahavad. Kliendid tahavad. Kliente tuleb hirmutada. Sinna me veel ei ole jõudnud. Me kohe jõuame selle jupini veel. Igal juhul kindlasti saab rääkida mingi õudse loo ja inimesed hakkavad mollist sööma poes rokka. No vaatame, kuulame veel, kas on võimalused, et siin saab jutuga nii-öelda inimest mõjutada, et nad hakkavad sööma rokka nagu, või on siin veel vaja mingeid muid meetmeid. Et see selgub kohe. Kus töötavad inimesed võimaldada käituda nii, nagu nad alati teinud on, siis nad valivad selle tee, isegi kui see on neile kallim. No vat sulle, kohe vastus. Kui sa võimaldad inimesel käituda nii, nagu ta on seda harjunud tegema, siis on asi halb esiteks, see on vale, mis tähendab, ei tohi võimaldada ja nagu sa ise panid tähele, on kallim. Muidugi on kallim. Tuleb välja, et siiamaani kõik kaubanduskeskused on ikkagi üritanud teha nii, kuidas on halvem ja kuidas on kallim. Et ei ole tulnud seda lihtsalt mõtet, et teeks odavalt. Ei tule pähe. See on see, kui see plaani ei ole. Et minu arvamus nendest nii tegevjuhtidest kui omanikest on langenud praegu küll põrmu täiesti. Väga kehv on arvamus, peab tunnistama. Tõesti, siis seda lihtsalt mõtet ei tulnud, et teha odavamalt midagi. Inimesed on kogu aeg kallimalt teinud ja on lõhki see küna ees piltlikult öeldes. Ei oleks nii, siis oleks küna terve. Igaüks oleks oma molliga tulnud. Kõik helbiksid ühest künast. Kõik oleks õnnelikud praegu. Raha voolaks lademetes. Trahve ei tuleks, mitte midagi, kõik oleks hea. Aga see peab muidugi seda mõtlema, et miks need andekad inimesed on tulnud selle ideega rahva ette, et kas siin ei oleks praegu see ruum, kus tuleks tegelikult oma heast mõttest ise kinni hoida ja nagu öeldakse, ära teha. Ehk siis teha oma kaubandus selline supermarketite kett nimega Genk ja Mellik, kus siis kõik inimesed... kus mingid pakendeid ei ole. Ei ole pakendeid, kõik söövad ühest mollist nii-öelda. Ja kui midagi tahad koju kaasa viia, paned taskusse või pistad põske, nagu hamster, pool pätsi saia. Taskud siiski otsitakse läbi. Ajalugu näitab, et taskud otsitakse läbi. Seal selle ei õnnestu midagi, tuleb paremini peita. No on veel variante, millele ei tahaksin pikemalt peatada.
häda ja värjakaevu. Inimene, kellel on keeruline olukord, see teeb kõike. Kõik see tuletab mulle meelde, ilus aeg tuleb meelde. Mul tuleb meelde nimelt see aeg, kui me olime sõjaväes ja tõesti oli 90. algus, noorte aeg oli selles mõttes karm aeg, et meenutab, kuidas kamandati, et sööklasse sööma. Pikalt sai järjekorras oodatud, esimesed jõudsid toiduni, said süüa, aga need, kes olid järjekorra lõpus, nendel ei pruukinud jaguda, sellepärast, et alati käis see sama kiirustamine. Kiired ja tõepoolest otsiti uksel läbi. Otsiti taskud läbi, leiba ei tohtinud olla. Välja ei tohtinud viia siis. Välja ei tohtinud viia leiba. See poes ära, samamoodi. See on väga hea mõte. Ja need, mida sa reo sellest leivast välja vead? Need, kellel leiba taskust leiti, need sunniti, oli selline spetsiaalne see kanderaam, nad pandi suure viljaveski leivaga, pandi kanderaamil istuma. Ilma joomata pidid selle viljaveski leiva kahe peale ära sööma ja seda siis sellisel viisil, et seni ülejäänud jagu jooksis nendega niimoodi, et see kandsid kanderaami ja jooksid nii kaua, kui ülejäänud 2 meest ilma veeta suurt viljaveski leiba sõid. Elu näitas, et see võttis tunde. Nii et sellised meetodid, ütleme niimoodi, et tunduvad natukene võib-olla liiga liberaalsed. Jah, et see ei ole nüüd päris see. Et inimesi saada ikkagi sellist, ütleme, keskkonnasäästlikku elu elama, selleks peab riik omalt poolt kaasa aitama, rohkem jõulisemalt tegutsema. Siin päris nagu me kuulsime ise, et kui inimesed saavad ja ettevõtted ja inimesed saavad, kui võimaldada neile sellist tegutsemist, nagu nad on harjunud, siis sellest midagi head ei tule. See tähendab, ainult kahju. Jah, see tähendab, seda ei saa võimaldada ja kuuleme, milliseid meetodeid siis heade mõtetega inimesed selleks pakuvad. Nii. Panen natukene siit edasi. Nii, et alati ei saa väita, ja kindlasti ei saa ka tuleviku stsenaariumites väita, et sellise ühekordse plastprügi tekitamine kuidagi kellelegi soodsam või parem oleks. Aga seda vist tuleb ka ikkagi ära mainida, et kõiki nagu ühe lauaga lüüa ei saa, et siin ütleme, ettevõtted on arenenud eri kiirusega, on nii avemelik. Ja mis ongi oluline, et praegu neil on nagu vabatahtlikult võimalus valida ja testida neid mudeleid ja palun erasektor, et tehke seda, eks ju, et teil ei ole keeratud veel peale seda kohustust, et on nüüd üks süsteem ja palun kõik rakendage, et võtke see vabadus ja kasutage ära, sest muidu ju, eks ju, tulevad need trahvid ja regulatsioonid, kui te ise seda initsiatiivi enda kätte ei võta, on ju. Ja vaadake, mis välismaal toimub ja mõned näiteks, Eestis mõned need ringlussüsteemi pakkujad tegelikult on piloteerinud siin nagu nišitegijad juba mitu aastat, on ju, kui samal ajal ma vaatan, Soome see veel ei ole, eks ju, sama. Selles lood, eks ole, võtke tehke ära. See on enam elementaarsem, mis on nagu olla, eks ole. Kasutage vabadust, kuniks teil on. Et see sõnum on siin selge. Pannakse vangi, ma saan aru. No, see nimaani veel kuni ei panda, eks ole, on vabadus. Tehke nagu ära või muidu, eks ole. No isegi soomlased ei ole võimelised midagi tegema, aga kasutage oma vabadust. Aga soomlased on muidugi abitud, jah. Et seal millegagi hakkama ei ole saanud kunagi. Et see ongi hästi oluline see, et erasektor võtaks seda vastutust siin ja see ongi see võib-olla selline hea selline müks neile, eks ju selle. Vabadus, vastutus ja müks. Nüüd me jõudsime see probleemi juureni, ehk siis probleem on siin põhiliselt selles, et eraettevõtted ei võta piisavalt vastutust. Eraettevõtted ei võta vastutust ja see tähendab, et kogu vastutus jääb kelle kanda jääb vastutus? No kes ikka see, kes vastutab muutuste manageerimisest. Aktivistid peavad siis vastutama nüüd. Väga tore, eks ole. Ettevõtted ei vastuta millegi eest. Kõik hästi teinud ja nüüd vastuta veel. Ja sa veel vastuta, täpselt. Ega ettevõtete elu on ikka päris lill, lihtsalt sa tuled tööle, eks ole, esiteks ei pea tööd tegema, kodutud tulevad, teevad töö ära, vastutama sa ei pea. Sa teed kõige kallimaid lahendusi kasutad. Kõige kallimaid lahendusi ikka supled rahas, eks ole. Mingit küsimust ei ole. Ja koduleheküljele ei pane bürokraat. Ja ei pane plaani, mis näitab, et sul puudub isegi kõige algelisem elementaarsem plaani tegemise võimekus. Lihtsalt ei ole sellist võimekust. Vabadus on, aga vastutust ei ole. Müksuga ei ole. Ja ainuke asi, mis siis aitab, on siis müks, ma saan aru. No müks oleks väga vaja, sest muidu ei toimu mitte midagi. Vaatame äkki midagi veel. Selle dokumendi näol, et eks nad võrdlevad ka üksteist ja siis, et siis nagu näidake, et tegelikult te suudate paremini. Te ütlete, et võtke vastutus või see ambitsioon võiks suurem olla, aga
kas siis riik peaks kuidagi jõulisemalt nügima ja toote siin ka välja, et nad võivad riskida kuni 200 euro 1000 trahviga? Võt siin on see probleem, et kui ei võta vastutust, eks ole, ja kui ei võta vastutust, tuleb nügida ja mis aitaks sellisel juhul paremini? Kui mõni 100 euro 1000. 200 euro 1000 trahvu. Ja see on see koht, see on see nügimismeetod tegelikult. Ja ütleme, ega seda trahvi saab ju suuremaks kirjutada. See on ainult üks allkiri ühel paberil, siis on juba 400 euro 1000. Aga mõtle, kui suur vastutus. Milline vastutus sellega kaasneb? Omajagu, muidugi. Eks ole? 600 euro 1000, kui ei aita. See ei ole mingi 450, see on ikka, me räägime euro 1000. Me paneme 800 euro 1000 praegu. Jutt on euro 1000-test, mitte lihtsalt mingist 450. Et see on see, kus vastutus on. Ettevõtted, saab vastutus või ei saa vastutus. Tuleb müksata ja sellised lood on. Pagana ette. Ma hakkan ise praegu mõtlema, et te tea meelega väänaks neile paar euro 1000, miljon euro 1000 vastutuse eest. Mingit vastutust ei võeta. Aga ma esimese asja on ikkagi erasektoril ju kliendid, et tegelikult ju te näete, et osad kliendid ka soovivad seda ja avalikel üritustel osad soovivad ilmselt siis, jah. Tead sa mõnda klienti, kes soovib? Selles ongi, nüüd tuleb kõige paremad ideed. Probleem on selles, et keegi ei ole ju öelnud ettevõttele seda, et kes ettevõtted ise, neil ei ole aimugi, et neil on kliendid. Nemad tuleb tööle, kodud teevad töö ära, nagu me teame. Võib-olla tuleb mõni trahv, 200 euro 1000, okei, eks ole, see makstakse kuskilt ära. Pappi on, eks ole, tehakse kalleid otsuseid ja nii edasi. Aga milles sa ei tea, kus see raha tuleb, sõbrad, kus see raha tuleb? See raha ei kasva, ei tule seina seest. Kliendid on inimesed, kes on klient. Klient on inimene, kes tuleb ja toob oma raha sulle mingil põhjusel. Mida see klient seadusse puutub, kui on vastu võtud seadus, et tuleb vähendada, see, mida klient tahab, ei puutu nagu kuidagi. Nagu kui ettevõtte üldse ei teagi, et kliendid on. No see ka veel. Plaane ei ole. Raha raiskavad arutult, millestki aru ei saa. Ja nüüd ei ole isegi klientidest kuulnud, mis asi see on. Midagi ikkagi võiks teada, eks see on mingid algteadmised ettevõtetel võiks olla. No siin on 2 andekat inimest, ütleme nii on täiesti laokil ja arvata võib, et tänase seisuga siin on nüüd päeva möödas sellest saatest, niisugult või 2, kui see saade üles tuleb arvata võib, et need 2 noort inimest enam tööta ei ole, sellepärast et ettevõtjad 2 sellist kuldpead ei jäta mingil juhul vihmakätte või siis räästa alla lihtsalt ligunema. Ma arvan, et kuskil mõne Selveri muutuste manageerimisega on võib-olla mõned kuud nagu kätte harjutanud. Selveris, muidugi, kui nad oleks targad inimesed, nad viiksid ta kohe rahandusosakonda või kuhugi, ütleme, äriplaneerimise osakonda, kus on muutusi vaja, eks ole, kasumit oleks, olulist muutust oleks vaja. Raha läheb ju kogu aeg välja. No kasum on, ütleme, näiteks 50, ma ei tea, ütleme, miljonit. Euro 1000. 50 euro 1000 aastas. Aga sa tahad, et oleks, see võiks toimuda muutus ja see võiks muutuda, ütleme, 5-kordseks näiteks. Sa tood muutust eksperdi, kes viib läbi muutused. Aga nüüd on siin tekib paradoks muidugi, et ma saan aru, et võib olla see, et sa küll kutsud eksperdi, muutuste eksperdi ja ütled talle, millist muutust sa tahad, aga temale see muutus ei meeldi, et ta ütleb, et see ei ole nagu hea muutus, et mis siis sellises olukorras, millisele kokkuleppele jõuda, see on nüüd küsimus. Seal ma arvan, et see on väike müks. Väike müks ja trahvid. Küll see tuleb. Kui ikka see müksamise asi käima tõmmatakse, siis peab tulema. No umbes sellisesse kohta kokkuvõttes hakkas see intervjuuga välja jõudma ja me oleme siin ka juba lõpu lähedal, enam palju pole jäänud. Jõuline nügimine, 200 euro 1000 meede, eks ole, firmal on ju kliendid ja nii edasi, et üks moment, kuulame veel. Tegelikult võtavad selle ja alluvad sellele topsipandile ja inimesed viivad väga innukalt tagasi, eks ju, pandipudeleid. Et me selles mõttes päriselt nagu ei leiuta jalgratast, et see ei ole päriselt selline asi, millest inimesed midagi ei tea, et seda selles mõttes toetuge kliendi peale, küsige tema tagasi, et vaadake, mis nagu toimib hästi, et ei pea ju ootama seda trahvi, et te võite selles mõttes ju ka neid häid näiteid ise rakendada enne. Milliseid näiteid? Aga kui ettevõte tahab maksta trahvi, ettevõtte trahvi maksmine on ettevõtja õigus. Võtan vastutuse, maksan trahvi. Vastutust ei võta ja tahan maksta trahvi. See on minu õigus, ma tahan maksta trahvi, mina keeldun. Ja sellisest asjast. Ja tuleb mingi tülikas inimene teeb sul selgeks, et ära oota seda trahvi ära, aga kui ma tahan. Selles mõttes, et kui see ettevõtja, kellest nad räägivad, see on selline, ütleme, see ettevõtja profiil, keda nad oma peas kujutlevad, on nii haruldane, et siin ei ole mingit kahtlust, et selline ettevõtja tahab maksta trahvi. Sellepärast, kuhu läheb trahv? Trahv läheb riigieelarvesse. Mida tehakse riigieelarvega, makstakse ametnikele ja aktivistidele erinevaid rahasid.
Miks ma ei peaks maksta? Ja päästetakse maailma ära lõpuks. Miks ma ei peaks siis tahtma maksta trahvi? Tahaks kogu oma raha trahvideks maksta. Trahve tahakski maksta, see on peamine koht, kuhu mille jaoks ettevõtja teenib raha? Selleks, et trahve maksta. No, tal ei olegi muud valikut, sest kui ta neid trahve ei maksa, siis maakera läheb lõhki ja ei saa ju enam, ei saa raha raisata oma firmas. Teha neid kalleid otsuseid. See ei ole vastutustundlik. Jah, et tuleb ikkagi maksa trahvi ja siis on maailm päästetud ja siis äri jätkub. Just. Jätkusuutlik ettevõtja tegutseb, teenib kasu mitte selleks, et kuidagi, ma ei tea, kas siis kindlustada oma tulevikku või ütleme kindlustada mingite inimeste sissetulekud. Ei, inimene teeb selleks äri, et teenitud tulu siis suunata, maksta ära trahvideks ja see annab siis teatud rahulolu, sest niimoodi, see on kõigile kõige parem. Jah, see on kõige parem. See on parem pööre. See trahv, mis on tegelikult kõige viimane meede, sest ega me trahviga ei paranda ära olukorda. Isegi kui me kõikidele ettevõtetele väänaksime täna riigina trahvi, siis süsteem sellest ei pea ilmtingimata muutuma, et me tegelikult... Isegi kui me kuidas ta ütles, isegi kui me riigina väänaksime... Kõigile ettevõtjatele trahvi, ega see ei muudaks seda, mis siis on vaja muuta. No jälle, selles mõttes on kuulda intervjuu, et see on lihtsalt niivõrd paksult täis erinevat terasid, et paljud inimesed otsivad seda riiki taga, et kus see riik siis on, et kes see riik on. Nüüd me teame, 2 nime. Mellik ja Mellik. Kenk ja Mellik, nii-öelda. Nagu Trinidad ja Tobago. Sellised riik on ennegi nähtud. No nii, oleme peaaegu lõpus. Teeme mingi kokkuvõtteid. Otsin üles viimase lõigu, kus siis tuleb ka loodetavasti mingi moraal välja. Tegelikult tahaksime näha, kuidas see pööre paremuse poole toimuks, kus see rohepööre on ettevõtetes ja need on ettevõtetes enda soov olnud, et riik ei reguleeriks ja nüüd selle aja jooksul, see on see protsess, kus ettevõtted on riigiga sellel teemal suhelda, on kestnud aktiivselt 4 aastat. Ettevõtete enda soov, kes on riigi juures seda regulatsiooni konsulteerinud, on olnud ärge tehke meile midagi, me proovime ise. Ja nüüd need, kes on tõsiselt proovinud, ka selles raportis on selliseid välja toodud, näiteks Rimi, kes on teinud pooleaastasi piloodi ja saanud teada, et kliendid peavad harjuma, neile teha kommunikatsiooni on keeruline üksinda. Parem oleks, kui kõik teheks ühetaoliselt. Väga paljud toidu kaasamüügiga tegelevad kohad, restoranid, kohvikud, neil oleks palju mugavam, kui seadus nõuaks, et ühekordsete nõud ei tohi tasuta ära anda. Et ei ole nii, et mina panen hinna, sest ma tahan klient. Ja nii edasi, ja nii edasi, ja nii edasi. 2 asja, mis me siit teada saime. Esiteks kõigepealt, mis on parem, kuidas ta oli sõnastatud, pööre paremusele. See on rohepööre. Ja ise tuleb teha. Ise tuleb teha. Ja. Sellised lood. Kokkuvõttes me saime veel seda teada, et ettevõtted on aastaid... Rimi on üritanud teha, aga välja ei ole midagi tulnud. No, et riik on üritanud siis mingisugust regulatsiooni ettevõtetele peale suruda. Ettevõtted on, nagu ta ütles, me teeme ära. Ärge tulge kallale. Ärge kehtestage meile mingid sunnimeetmed, mingid asju, et me proovime ise. Me teame, millist jõhkardit te olete, me teeme ära kõik, mis vaja, kohe. Aga need Rimi hakkas tegema, aga... Tuli välja, et kliendid ei ole rahul sellega, mis toimub. Kliendid ei taha, nii. Ühesõnaga on mingisugune asi, mida aetakse peale. Nüüd arvatakse, et klient muutub siis, kui talle sellist käojaani aetakse, nagu me praegu siin kuulsime. See ongi see kommunikatsioon, mida siis Rimi tahab, et sellist jama kuulda, et siis hakkaks nagu pea peal käima ja mollist sööma seda, mis ta seal oli, rokka. Rokka, jah. Teeme kokkuvõtteid. Me oleme kuulanud umbes 20-30 minutit 2 isikut, kelle eriala meile jäi selgusetuks. Sektorite ülene. Oli sektorite ülene, rahvusvaheline. 2 inimest, kellel ei ole, minul ei ole arusaadav, et neeks mingit mandaati rääkida kellegi teise eest, kui ainult ise enda eest. 2 sellist inimest me võime neid nimetada, ma ei tea, ütleme Alma ja Leida näiteks. Alma ja Leida on läinud raadiosaatesse ja mida nad seal üritavad teha? Nad üritavad ümber muuta Eesti kaubandussüsteemi. Ja kliente. Ja ka kliente korraga. Ja arvavad, et see ERR-i sellise propagandasaate raames muutub. Ja kui need ei muutud, nad teevad kohe uue saate. Nad loodavad, et küll ühel hetkel hakkab mõju avaldama. Ja tulemus oleks siis suhteliselt kardinaalne, ehk siis Eesti teenindusasutused, vähemalt ütleme, suuremad toitu müüvad, võib öelda erinevad siis kaubandusasutused, kõik hakkaksid
tegutsema mitte niivõrd lähtudes nende enda rumalusest, nagu nad seni on tegutsenud, vaid rohkem hakkaksid ütleme, tegutsema elementaarsetest asjadest lähtuvalt, milleks on siis Alma ja Leida ideed, mida nad on teinud oma uuringu põhjal. Alma ja Wilhelmine suurte revolutsionääride järgi. Ütleme Alma ja Wilhelmine näiteks. Et ei teagi, et ainuke küsimus, mis minul nagu siit kerkib on nüüd see, et mis oli selle ajakirjaniku Lauri Varikul arus, kui ta sellise saate tegi, kui ta kutsus endale sellised külalised ja kui palju selliseid saateid on Lauri Varik veel teinud, kus ta ajab täielikult totaalselt segamini selle, mis on avalik huvi, mis on praegu see on Rimi huvi, eks ole, Rimi peab seda solki sööma. No ütleme nii, et see ei ole ka Rimi huvi on siin antud juhul ka avaliku huviga sama, et jätke meid rahule, sama mis klientidel, eks ole, et jätke meid rahule. Me teeme ise midagi, hakkasid midagi tegema, ei tulnud välja. Mida nad täpselt tegid sellest, loost ei selgunud, oleks tahtnud teada, ei tulnud välja. Hakkasid nad tegema lihtsalt peale pikka survestamist ja ähvardamist, et kas te teete ise üritate mingit lolli mängida või me paneme hakkasid lolli mängima, aga see käis kõigile närvidele mingil põhjusel. Ma ei tea, mida nad tegid, ma ei ole väga hea. Nüüd on tulemus selle üle, et käib ikkagi tõsine debatt muutuste üle, mis tiitlikult seisab selles, et Rimi ei taha, et nende kliendid hakkaksid lusikad kaasas kandma ja hakkaksid helpima. Rimi ilmselt tahaks, aga kliendid võib-olla väga ei taha. Ma usu, et Rimi seda tahab. Rimi tahaks rahulikult oma plasttopsi edasi müüa. Võib-olla isegi, kui nad kõik seal mootorsaega sööksid oma molli, kõik sobiks, kui raha liiguks, aga raha ei liigu, ma arvan. Inimesed ei taha seda jama, lähevad kuskile mujale, ostavad inimese moodi toitu, nii nagu nad on harjunud ja Rimi vingub. On kindel, et inimesed, kliendid sellist elu, kus kõik söövad nii-öelda ühiskatlast või siis helbivad sellest mollist rokka ei taha, et sellest on Solženitsyn palju kirjutanud ja see süsteem, kus inimesed tavaliselt ka sellises olukorda vabatahtlikult ei satu, vaid nad pannakse sinna, riik nügib ja... Selliseid piloote on tehtud ja seal mainiti, et on piloote. Mina mäletan ühte sellist pilooti juba aastate eest oli Pärnus. Seal, kus see Jakobsoni kuju on seal pargi ääres, minu vast Taltsi majas oli üks väike pood, seal on need poed muutunud, nad pidama ei ole jäänud. Ja see, kus müüdi mingit siukest nagu ökorokka, aga siis oli seal nagu klaaspurkides ja sa võisid nagu oma purgiga tulla sinna või siis see purgi ära pesta ja uuesti tulla sinna. No seal nagu... Siin ikkagi käeks ükshaaval ja see on ikkagi igand. See, millest mina räägin... See ei läinud nagu tööle. No varasemad piloodid juba näitasid, et ei lähe tööle, et oli Vorkutaas, oli terve võrgustik selliseid piloote. Need ei töötanud absoluutselt, inimesi ei saanud sinna mitte ühegi heaga. Ükski jutuajamine inimesi ei veennud, inimesi sinna minna ei tahtnud. Vastutust keegi ei võtnud. ja võib-olla oli viga selles, et ma ei tea, on tõsi, et neile määrati erinevaid eurotuhandeid või siis rublatuhandeid määrati trahvi, kõik see ei aidanud ja neid tuli ikkagi vägisi suunata ja nügida. 25+5 tuli nügida. 25+5 tuli ja see, kes siis müksas ja nügis, oli peamiselt siis vangivalvur ja käis sellise jutusaatel, et samm vasakule või paremale loetakse põgenemiskatseks ja tulistatakse ette hoiatamata. Selline see asi üldiselt nägi välja ja see, mida me siin nüüd kuulsime, ütleme niimoodi, see utoopia, ehkki tal olid riputatud, ütleme, lilled olid siin ninasõõrmetesse sätitud ilusti ja igale poole kunstipäraselt ja natukene makaron oli riputatud üle kõrvade, siis tegelikult, mida me nägime, on ikkagi täpselt see sama asi, eks ole. Kollektiviseerimine, mingisuguste kummaliste luulupõhiste asjade nagu teostamine, mis kellelegi ei meeldi ja mida ilmselt ka tehniliselt ei ole lihtne teha. Või on võimatu teha. Et inimesed on, või siis firmad ongi pandud olukorda, kus nad peavad nüüd ilma plastmassita läbi saama. Ei ole sellist asja. Mis sa siis teed? Lähed tagasi nagu eelmisse okupatsiooni aegu, kus piim oli klaaspudelis. Ma ei tea, mis seal veel oli. Apukoor oli ka. Kirnus oli apukoor. et klaasi peale võib ju tagasi minna, ma kujutan ette, aga kui raske on piima ja kõike seda kola tassida. Mõtle, sa võtad piima, sa võtad keefiri, sa võtad hapukoore, see klaasi on seal juba mitu kilo. Pärast sa pead selle tagasi kuskile vedama. No ääritab see, et inimesed seda saavad teha oma kaubandus. Lapsena koolis, see oli igamine nuhtlus oli seal klaastaara vedamine, nii ühte kui teist. See on muidugi, et ääritab see, et need klaastaara esiteks keegi ei vii seda, see läheb katki. Elu on näidanud seda. Aga üldiselt ääritab nagu see, et need inimesed selle asemel, et teha tõesti kenk ja mellik, selline kaubandusühistu või seda võib nimetada kuidas tahes, soovitakse nimetada seda kolhoosiks. Kui selline kolhoos teha, et siis on võimalik kogu seda unelmat ju ise realiseerida, selle asemel, aga et ise realiseerida, minnakse lihtsalt raadiosaatesse rääkima lugusid, et inimesi mõjutada ja üritatakse seda siis survestada kuidagi riiki, sundima kõiki ettevõtjaid, see tähendab kõiki peale nende enda
ellu viima seda nende oma sellist hapukoore nii-öelda pudelites kandmise unistust, mis on juba selle taga jälle see, et Eesti riik on alla kirjutanud Euroopa Liiduga mingisuguse orjastava, mingisuguse, ma ei tea, mis kokkuleppe, valinud endale kõige rängema mingisuguse prügikoormise, nagu meil on 3 astmest võetud see kõige julmem, just, ma ei tea, kui palju taaskasutamist on ebareaalne, lihtsalt ongi ebareaalne. Rääkimata kliimaeesmärkidest, mis ületavad Euroopa Liidu enda soovituslikke mingi 10 aasta võrra. Just, seda juhmust on tehtud, ise on võetud endale mingisugune ike kaela millegi pärast ja siis tuleb välja, et ei saama. Ei tule välja, keegi ei taha. See on küll üllatus. Tõesti. Viimane küsimus sulle, Sven, et mida teha, et tavaline inimene, kes tahab tegelikult enam-vähem lihtsalt elada oma elu, et mingisugune aktivist, punalipuga ei tuleks tema aia taha võimlema ja eesmärgiga sundida teda, ütleme, oma enda aidas kuidagi sööma, ütleme, rokkamollist lihtsalt sellepärast, et siis on, tekib aktivistile aia taga õnnetunne. Mida teha, et sellist asja ei peaks kuulama Rahvusringi häälingus? Üks asi, panna raadio kinni. See on üks võimalus. See lahendab probleemi ajutiselt, aga pikas perspektiivis. Sa te paned raadio kinni, aga leht tuleb ikka. Leht tuleb ikka, ega seadus, mis on tehtud, ega see ära ei kao kuskile. No võib-olla sa peaks valima kedagi teist. Et oled valinud siiamaani Eesti 200 ja Reformierakond ja sotsid juba hea, eks ole, ikkagi siuksed, retoorikat ei ole ja sõda käib, kõik on mõnus. Võib-olla see, ma ei usu muidugi väga nendesse valimistesse, seal see elektrivärk, eks ole, ei tea, mis sealt välja tuleb. Ja tegelikult ega meil mingeid muid valimisi, valimiste kõrval võiks olla referendumid. Inimesed ei saa ju ise mingid referendumid kuidagi nagu peale suruda. See on selge, ei ole. Seda sa ei saa teha, valimised on nii, nagu nad on, sealt võib-olla tuleb ikka see, mis tuleb. Osad erakonnad räägivad, et nad ei saa kontrollida ei usalda. Tegelikult nagu reaalsed variandid hakkavad ära lõppema. Ma ei saa ju öelda, et võtke kirves ja lööge mingi pea lõhki kuskil. Seda me ei taha öelda, siis me oleme äärmuslased. Siis oled äärmuslane ja teine asi veel, õhutad vägivalda. Ei saa kuidagi õhutada. Et Saapasääres tuleb hakata kandma lusikat. Jah. Inimene harjub kõigega, harjub ära, hakkab meeldima. Tegelikult ei ole nii hullu midagi, kõige tähtsam, et kõhu täis saab. Küll selle raske aja üle elab ja äkki ühel hetkel, kui läheb kergemaks, saab välja, saab koju sõita, kui mitte koju, siis vähemalt mõnda lähedasse rajooni. Ega see elu nii hull ka ei ole. Soovime eestlastele... Kuidagi ikka saab. Kuidagi ikka peab saama. Soovime meie eestlastele vastupidavust ja oleme ise ka ikka optimistlikud ja vastu siis paremale tulevikule. Siis ikka saab hakkama. Üheskoos saame kõigist raskustest üle. Ja laulupidu ka aitab. Sellega lõpetame. Head õhtut.